Buatc mbuo nyei nzangv zueiz daaih mv nangc fih ndongc. Za'heix, aav dangh mbuo buangh zuqc domh njaaux nor, maaih bung hengx maaih bung hniev loh. Mbuo bieqc ciex ndaix ninh mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo heuc mbuo ndaangc ciex ndaix oix ndaix cuotv nor, ninh mbuo mangc gaax zueiz i bung se fih ndongc nyei fai. Gorngv mbuo bieqc nzangv nor gauh camv, ninh mbuo daaih oix mbuo zueiz fih ndongc nor. Mv baac nor mangc mv bung yaac gauh camv deix, mv bung aengx gauh zoqc deix, se mv benx haaix nyungc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv bung aengx ndo wuov nyei gauh hniev deix, mv bung gauh heng deix. Hnangv nor dangh taux baaux nzung nyei ziangh hoc nor, mv bung wuov zuqc njiec qaqv baaux mbui. Hnangv nor yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic aengx duqv gapv doic juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Hnangv nor mangc nor, bun cing gorngv mbuo jiu-baang maaih gong camv nyei oix zuqc zoux. Oix zuqc buatc ei kungx camv norm nyei orqc, mienh muoz-doic aac. Ndo wuov, o, mbuo yiem Janx-Zei Guoqv yiem naaic ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo leiz-baaix dorngh naaic zueiz buangv nzengc. Maaih deix oix zuqc zueiz ga'ndiev ndau, maaih deix oix zuqc zorqv eiv mingh an ga'nyiec, an jienv ga'hlen zueiz. O, nzuonx daaih mangc mbuo Meiv Guoqv nyei leiz-baaix dorngh, mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc buatc ei kungx camv gau, haiz hnyouv huaang nzengc. Mbuo maaih gong nyei, maaih gong mbuo oix zuqc ndo wuov zoux bun mv deix ei naaiv mv dungx kungx, bun ninh maaih mienh zueiz buangv nzengc mingh. Hnangv nor mbuo daaih gapv zunv juix mbuo ih ndorm nyei gong-bou bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex aac, ceng Ziouv taaih Ziouv oc. Yie mbuo haaix zanc nyie daaih, longc m'zing haih mangc duqv buatc jauv, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem jienv nyei. Haaix zanc yie mbuo duqv buatc mba'hnoi ziux njang aengv buangv naaiv lungh ndiev, buangv nzengc gemh dauh, yie mbuo yaac jangx taux gorngv naaiv Ziouv Yesu zeix daaih. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih se bangc Ziouv Yesu ziangh jienv, yaac bangc Ziouv Yesu ganh hnangv maaih yietc nyeic yiem duqv horpc Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv lunh ndau yiem jienv naaiv Tukwila. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun gomv biauv zaangc gomv duqv norm leiz-baaix biauv liepc jiez daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv maaih buonc nzipc daaih benx yie mbuo nyei buoqc zaangc nyei biauv, duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv. Ziouv aac, yie mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo camv nyei. Leiz-baaix dorngh nyei eiv maaih ziex norm corc kungx mv maaih mienh zueiz. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih za'eix. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih kuv nyungc zeiv, bun yie mbuo haih aengv Tin-Hungh nyei njang bieqc taux yie mbuo mienh muoz-doic, dongh mv gaengh duqv zipv sienx Ziouv wuov deix, haih duqv maaih buonc bieqc daaih caux jienv yie mbuo zueiz jienv naaiv njien-youh orn-lorqc nyei, bungx nqoi nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih ndorm yie mbuo tov juix yie mbuo nyei leiz-baaix bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo maaih yietc nyeic nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, bun mbuo a'hneiv haic taux Ziouv nyei biauv orqc. Haih souv wuov deix tov mbuo souv jienv, haih souv wuov deix mbuo zueiz jienv mv benx hnyungv, mv baac mbuo gapv hnyouv gapv qiex ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nzorng, se dorng Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Ziouv oix njaaux mbuo ninh nyei zien jauv. Mbuo oix yangh dangh jienv Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei leiz naaiv yiem Si^on cuotv daaih, caux Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv daaih. Aengx faaux zuqc daaih oc, mbuo lomh nzoih. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nzorng, se dorng Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Daaih oc, mbuo lomh nzoih mingh taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nzorng, se dorng Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Ziouv oix njaaux mbuo ninh nyei zien jauv. Mbuo oix yangh dangh jienv Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei leiz naaiv yiem Si^on cuotv daaih, caux Ziouv nyei waac oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv daaih. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dengv Ziouv nyei mbuox. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Dengv Ziouv nyei, dengv Ziouv nyei, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm bieqc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm bieqc oix heuc jienv gorngv. Dauh dauh mienh oix guei jiex, norm-norm bieqc oix heuc jienv gorngv. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Longc hnyouv, haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu, haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Aengx maaih norm dorngx, baamh mienh maiv gaengh mingh taux, yiem wuov maaih baengh orn, maiv maaih zeqc naanc daaih hoic. Mienh waaic mienh mingh maiv taux, maaih dongh bung caux koiv gaeqv jienv mouc yaac tuix daaih torngv jienv, dongh yiem hlang jiex nyei dorngx. Yesu ninh gorngv, ninh dongh ninh tin-dorngh jauv. Mbuo lungh zaangc Diex laengz jiex naaiv deix nyei waac, oix daaih dorh yie mingh caux ninh yiem liuz yiem. Naaiv yaac dingc jiex weic Ging-Sou fiev jienv hnangv naaiv gorngv. Yesu ninh gorngv, ninh dongh ninh tin-dorngh jauv. Aengx maaih norm dorngx, baamh mienh maiv gaengh mingh taux, yiem wuov maaih baengh orn, maiv maaih zeqc naanc daaih hoic. dorngx yiem tin-dorngh. Mbuo duqv zipv liuz naaiv kuv fienx mv baac ganh dauh ni, dongh wuov kuv fienx mingh gaengh taux ninh mbuo wuov orqc, ninh mbuo zuov jienv oix haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv haiz taux hengx douh nyei gong. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong orqc, yiem naaiv lungh ndiev liuz mbuo nyei buonc mbuo zuqc ziux njang-laangc weic zuqc maaih mienh camv haic lingh wuonh dingx laaih ngorc oix haiz orqc, maaih qiex heuc jienv mbuo orqc, Ziouv nyei Singx Lingh heuc mbuo, mbuo oix zuqc mingh ziux Ziouv nyei njang-laangc. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, maaih Singx Lingh heuc mbuo mingh tengx ninh mbuo duqv njoux. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc bun zuangx mienh hingh. Dangh nziex daaih nyei mienh heuc yie mbuo mingh tengx ninh. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, mbuo lomh nzoih ganh mingh zunc Yesu nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc bun zuangx mienh hingh. Mbuo oix njoux njoux Ziouv bun ninh nyei leiz hnyangx mingh. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, oix bun mbuo yietc zungv zoux gan jienv ninh nyei hnyouv. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc bun zuangx mienh hingh. Mbuo oix zuqc njoux Ziouv bun ninh nyei leiz hnyangx mingh. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, oix bun mbuo yietc zungv zoux gan jienv ninh nyei hnyouv. Ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc, ziux norm-norm dorngx. Ziux njang-laangc, njang-laangc haic nyei kuv fienx. Ziux njang-laangc bun zuangx mienh hingh. Mbuo zueiz jiex benx hnyouv fongc horc. Ndaangc mbuo mbenc hnyouv fongc horc, tov jaax waac gorngv hnangv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux ih hnoi yiem naaiv mingh buo norm leiz-baaix mbuo oix tov mienh muoz cuotv gong fim fongc horc tengx taux wuov wuom yiemx nyei mienh orqc, yiem Taiv-Guoqv, Laauv Guoqv mbuo buatc dongh jiex daaih norm leiz-baaix mbuo ziux mangc hnangv daaih mienh muoz dauh dauh buatc horc cuotv kaux haiz nyei liuz nor, ih hnoi, yie ih hnoi mingh buo norm leiz-baaix dongh hnyouv gorn gorngv naaiv norm dongh hnyouv gorn jiu-baang ninh mbuo oix tov gorx-zeic jiu-baang siou buo norm leiz-baaix liuz ninh mbuo fungx nzuonx Taiv-Guoqv nyei gorn dongh hnyouv gorn liuz ninh mbuo oix fungx bun dongh qiemx zuqc nyei mienh orqc. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo norm qangx orqc. Njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei njang-laangc ziux jienv mbuo, maiv zuqc yangh jauv yaac duqv koi cie daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh. Ziouv aac, bun meih naamh nyouz ih ndorm duqv gapv zunv yiem naaiv singx dinc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo baaux nyei nzung benx ndaang nyei taux Ziouv nza'hmien, yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv muangx duqv haiz Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei bou daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, hnangv nzung gorngv, Ziouv aac, bun yie mbuo benx ziux njang-laangc nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo oix gapv hnyouv gapv eix fongc horc dongh Ziouv ceix fuqv mbu'njiex bun yie mbuo gengh duqv camv haic. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo oix zongc Ziouv nyei buonc, yie mbuo oix fungx nzuonx bun Ziouv longc Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei kuv fienx haih zunh gormx naaiv lungh ndiev, bun dauh dauh duqv haiz Ziouv Yesu nyei mbuox duqv njoux oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh mbuo norm qangx, bun yie mbuo nqoi fim nqoi eix nyei bun nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yehowa meih, dongh goux yie nyei Ziouv, ndorm muonz goux yie, meih haih la'kuqv yie yietc dauh. Ziouv dorh yie mingh bueix yie maaih mienh nyei siang, mangc buatc kuv yiem nzueic nyei. Ziouv dorh yie yiem mbuo wuom hlen. Tin-Hungh bun yie nyei hnyouv fingx jiex daaih. Tin-Hungh dorh yie daaih naaiv horpc Ziouv nyei jauv mingh. Yie ganh naaiv diuh jauv mingh yaac maiv gamh nziex. Hmuangx-hmuangx maaih muonz nyei daic nyei zuov jienv maiv gamh nziex. Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie dongh yiem nyei, buangh haaix nyungc ziouv yaac ziouc gauh orn yie nyei hnyouv. Ninh yiem win-wangv nyei za'hmien benx lai-hnaangx. Yie nyanc beu hnyouv orn-lorqc, maaih Ziouv yiem wuov yie nyei hnyouv. Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie dongh yiem nqorngv, horpc mbuo norm zaangc, ndorm muonz yaac buangv liouh cuotv nyei. Tov Ziouv korv-lienh yie, yaac ceix en bou yie, yaac gan jienv yie mingh yiem naaiv seix zaangc maaih leiz guangc yie. Jiex mingh mbuo tov mbuo aengx jiez sin daaih oc, bun mbuo baaux diuh nzung jangx taux mbuo nyei lingh wuonh horpc zuqc ngorc lorz Ziouv Tin-Hungh oc, hnangv jai jangx nqaatv. Se gorngv mbuo duqv seix jiex mbuo jangx nqaatv nyei mueiz, za'gengh jangx nqaatv oc, dongh mbuo haiz qiemx zuqc, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnamv bun Tin-Hungh oc. Mv baac nzunc baav dongh mbuo ganh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh gauh camv jiex wuov deix, mbuo ganh zungv zieqv mv duqv. Liuz ih ndorm tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh fingv mbuo. Se gorngv mbuo ganh zungv qiemx hiuv duqv zieqv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, bun mbuo haih zieqv duqv bun Singx Lingh zoux gong mbuo hnyouv. Liuz bun mbuo dauh dauh mienh dongh jorm hnyouv wuov deix yaac zieqv duqv gorngv mbuox Ziouv Tin-Hungh aac, benx mbuo daux gaux waac bun Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh oix nitv fatv Ziouv oc. Ziouv ganh nduqc dauh hnangv zoux yie nyei qaqv goux yie. Yie nyei hnyouv gengh oix nitv fatv Ziouv hnangv jai jangx. kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maiv gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh nduqc dauh zoux yie nyei qaqv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv tov yie, bun yie kungx nyungc leiz meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex se kungx Ziouv ganh. Yie gauh hnamv jiex se kungx meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnamv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv tov yie, bun yie kungx nyungc leiz meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex se kungx meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc. Mbuo aengx baaux nzunc, yie hnamv meih Ziouv gauh camv hnamv yaac hnamv jiem. Yie hnamv meih gauh camv hnamv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv tov yie, bun yie kungx nyungc leiz meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex se kungx meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Ndorm dongh mbuo jiez gorn daux gaux nyei ziangh hoc, la'kuqv mv jangx ndau wuov zieqv mbuo ih ndorm maaih kuv kaeqv daaih caux mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. Ndau wuov nyei buatc hmien siang-siang nor, mv baac mv jangx mbuox. Ndau wuov nyei bungx ndortv zuqc mbuo maaih mienh daaih caux mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo oix a'hneiv nyei zipv taux mbuo nyei mienh muoz-doic, Jouh Buv caux Naaiv Hin. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, buatc waac juix daaih hnangv nor gorngv, tov zuiz oc, tov zuiz, tov zuiz. Ndau wuov mienh gorngv m'zing mv zieqv buv hnangv nor. Nor ndau wuov nyei a'hneiv zipv oc. Caux jienv nyei mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv meih mbuo nyei mbuox mv zuqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh haaix dauh nyei. Jiu-baang mienh yaac hiuv duqv nyei, tengx jienv zorc oc. Yie daaih benx mienh bieqc gemh fai janx-bieqc gemh mv hiuv aqv. Ndau wuov maaih deix lorz cien nyei jauv yaac maiv haih ndau wuov lorz mv buatc. Ndau wuov nyei gorngv taux mbuo tengx dongh buangh zuqc mv baan ndau wuov mbiungc-nziaaux zoux hoic nyei mienh se da'yietv guanh qiemx zuqc camv jiex se Janx-Zei Guoqv oc. Mbuo dangh mbuo da'yietv guanh se Janx-Zei Guoqv, mbuo nyei mienh muoz daic camv nyei. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih daic nyei. Leiz-baaix hmz wuov muonz wuov yie njaaux Ging-Sou yiem wuov Zoom liuz maaih horqc saeng camv nyei bieqc daaih, ninh mbuo yaac taan taux gorngv dongh yie mbuo mingh nyei dorngx ko hoh cuotv daaih mv lauh liuz aeqv, jauv mbaang ndapv mienh daic, ndapv Janx daic. Nor buatc Tin-Hungh gengh liouh cuotv yie mbuo i hmuangv haih duqv nzuonx daaih. Liuz nor dongh deix dorngx naaiv mbuo mienh nyei sienx Tin-Hungh mienh yaac maaih zuqc, ninh mbuo gorngv ndau opv daic, lauh deix mv haiz opv joux waac. Nor gengh ndau wuov zuqc ndau opv daic yiem Janx-Zei Guoqv. Liuz yiem ganh norm dorngx nor se wuom yiemx, ndau wuov nyei hnangv Janx-Laauv Janx-Taiv nor se gauh camv se zuqc wuom yiemx. Mv baac mbuo mienh ndau wuov zuqc nie opv daic camv nyei yiem Janx-Zei Guoqv. Hnangv nor dongh jang fu zanc gorngv taux wuov, mbuo oix maaih buonc caux jienv dongh hnyouv gorn, fongc horc deix nyaanh, siou deix nyaanh, mbuo ganh mv haih zoux haaix nyungc, mbuo mv haih mingh taux wuov tengx ninh mbuo, mv baac mbuo nyei zinh nyaanh gengh tengx duqv ninh mbuo camv haic. Hnangv nor mbuo oix yiem naaiv mingh buo norm leiz-baaix nqenc jienv orqc, mbuo oix maaih buonc ndau wuov nyei zaeng bienh. Hnangv nor nor jangx mbuo zaeng yietc nzunc benx ndau wuov jiu-baang, daauh nzunc jangx jienv oc mienh muoz-doic, daauh nzunc se benx jiu-baang nyei fongc horc. Da'nyeic nzunc wuov nzunc naaiv benx ndau wuov mbuo tengx mienh buangh zuqc kouv naanc nyei wuov deix. Hnangv nor jangx jienv nzunc nzunc mbuo maaih zaeng bienh, maaih i nzunc daauh nzunc se weic jiu-baang, da'nyeic nzunc naaiv weic tengx taux ganh norm guoqv nyei. Ih ndorm aengx dorh mbuo daaih mangc, borqv jienv mangc taux haengh douh nyei gong. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie kungx gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo nyei jiu-baang maaih buonc mingh caux jienv Taiv-Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, caux jienv dienx taaih FEBC, aengx caux jienv Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, mbuo mienh nyei dongh hnyouv gorn, aengx caux Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, ziex norm gorn gapv jienv liepc cuotv aengx da'faam baan horqc saeng. Hnangv nor koi da'faam baan Ging-Sou horqc bun taux mbuo mienh se duqv jiez gorn yiem naaiv 8 hlaax. Liuz nor, yie kungx taan gorngv taux ndau wuov horqc dorngh fai horqc saeng kauv hoqc nyei jauv hnangv. Mv duqv dorh mbuo mangc taux gorngv dongh mbuo ceix daaih nyei horqc saeng. Yie duqv caux jienv dongh hnyouv gorn mingh ceix i baan mi'aqv. Daauh baan nyei horqc saeng maaih 63 laanh duqv hoqc ziangx liemh jienv mbuo mienh caux Tanh Zeiv. Liuz aeqv, m'deix fin-saeng ih zanc ninh mbuo cuotv mingh ndau wuov nyei liepc jiu-baang camv gau wuov jiex wuov ndiev bung. Ih zanc mbuo maaih wuov jiex bung maaih baeqv lengh norm jiu-baang, wuov ndiev bung maaih ndau wuov 40 lengh norm jiu-baang, 40 50 jiu-baang ih zanc. Diex hnoi taux ndau wuov 12 hlaax yie haih duqv njiemc ndiev naamh bung mingh mangc taux deix jiu-baang. Jiex daaih se daaih mv duqv njiemc naamh bung lauh aqv. Liuz da'nyeic baan horqc saeng maaih 38 laanh, maaih i laanh buo laanh Tanh Zeiv. Da'faam baan mv baan nor ndau wuov mv maaih Tanh Zeiv aqv, weic zuqc dongh wuov hiuv duqv mienh waac longx, hiuv duqv mienh nzaangc longx wuov deix hoqc ziangx mi'aqv. Dongh nqa'haav mv baan mv maaih dongh wuov hiuv duqv mienh waac mienh nzaangc gaux wuov deix. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo mingh mangc dongh mbuo duqv maaih buonc gapv zinh gapv nyaanh gapv qaqv juangc caux jienv dongh hnyouv gorn mingh liepc ceix nyei jiu-baang, tov zuiz, mingh liepc ceix nyei horqc saeng. Mv deix horqc saeng duqv Tin-Hungh longc ninh mbuo cuotv mingh liepc jiu-baang hiaangx buangv jaav-zei guoqv. Ih zanc mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Giduc mienh maaih camv jiex se yiem Janx-Zei Guoqv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc zungv maaih taux duqv 40,000 nyei dorngx, 40,000 lengh nyei dorngx, mbuo Giduc mienh, sienx Tin-Hungh mienh yiem Janx-Zei Guoqv. Naaiv se benx mbuo mingh liepc horqc saeng, mingh ceix horqc saeng daaih, mv deix horqc saeng cuotv mingh zoux nyei gong. Hnangv nor yie dorh mbuo mingh mangc deix taux mv deix gong. Jiex daaih wuov yie se gorngv taux Ging-Sou horqc nyei jauv hnangv. Ih hnoi yie dorh mbuo mingh mangc buo norm saengv. Dinh hnoi yie sienx gorngv meih mbuo maaih deix oix caux jienv yie mingh buangh mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv. Ih zanc nor bun mbuo haiz fienx haiz mbuox, haiz fienx haiz mbuox mangc fangx ndaangc. Dinh hnoi meih mbuo maaih buonc haih caux jienv mingh. Mv lauh naaiv mbuo nyei jiu-baang zungv maaih deix oix mingh Janx-Laauv deic-bung, mingh Janx-Taiv deic-bung. Yie haiz a'hneiv haic mbuo nyei jiu-baang jiez gorn zoux nyei, mbuo hinc nyei maengc zuangv jienv jiu-baang nyei mbuox mingh. Jiu-baang nyei mbuox se Mienh Evangelical Church, se benx mbuo zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Liuz nor ih zanc mbuo jiu-baang gengh duqv jiez gorn cuotv guoqv mingh zoux gong camv nyei, gengh mv dingh liouh. Mbuo nyei jiu-baang gengh mv dingh liouh nyei cuotv guoqv mingh zoux haengh douh nyei gong. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh ceix fuqv njiec yiem naaiv. Ih ndorm yie oix dorh mbuo mingh mangc taux da'nyeic kang se dongh yie duqv mingh buangh nyei jiu-baang, mingh mangc buo norm saengv, mbuo dorh mbuo mingh mangc Baqv Ganc Saengv, aengx mingh Gauh Mbaangh Saengv, aengx mingh ndau wuov Haa Nzangh Saengv. Aqc nyei, mv deix dorngx yietc zungv mingh nyei dorngx aqc, za'gengh zengv aqc nyei. Yie dorh mbuo mingh mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo Iu-Mienh a'hmuangx caux deix mienh muoz-doic gorngv waac, zorqv daaih nzamc taux gorngv, mbuo mingh nyei dorngx naaic haaix norm dorngx yuonh dorngx baengh kuh mingh, Janx yiem nzengc mi'aqv. Mbuo mienh taux ba'miuh daaih haaix norm dorngx wuov jiex mbong wuov jiex mbaengx go jiex lengh jiex nyei dorngx dongh wuov Janx maiv oix mingh yiem ba'laqc kouv haic nyei dorngx wuov zengc daaih aqv. Mbuo mienh lorz mv duqv dorngx yiem, mingh yiem naaic. Mbuo mingh ninh mbuo nyei dorngx naaic gengh mingh duqv kouv nyei, ninh mbuo yiem yaac yiem duqv kouv gau. Weic haaix diuc? M'daaih mv maaih dorngx aqv. Ndau yuonh ndau baengh Janx gunv nzengc, Janx yiem nzengc mi'aqv. Mbuo mienh jomc daaih oix njiec mungv mingh, njiec ndau yuonh deix maaiz ndau daaih yiem zoux lingh zoux ndeic yaac mv haih aqv, mv maaih zinh maaih nyaanh maaiz aqv. Hnangv nor daaih maiv haih fungc zoux dongh mbuo gorngv wuov joux waac, maiv haih fungc zoux wuov. Mbuo hungh hec gorngv joux waac, mv baac zuov taux mbuo za'gengh yiem jienv maiv haih fungc zoux nyei qangx, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv. Hnangv nor, ndau wuov dorh mbuo mingh mangc ndau wuov mbuo mienh jiu-baang, yie duqv mingh taux hietc norm jiu-baang, aav dangh dorh mbuo mingh mangc deix. Ndaangc mbuo jiez gorn, yie oix dorh mbuo daaih jangx deix taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac tengx mbuo bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei gong ndongc haaix longc jienv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei gong mv zeiz duqv njoux liuz ziangx mi'aqv. Gauh camv mbuo ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh daaih, mbuo duqv njoux, mbuo duqv kuh yiem, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh tengx mbuo biaux ndutv mienv, dongh wuov maaih baengc nyauv mbuo nyei wuov deix wuov, mbuo duqv sin zaangc kuh yiem deix fai, mbuo sienx Ziouv daaih liuz mbuo za'naaic haiz oix sung sung nyei hnangv wuov yiem. Mv baac Ging-Sou mv zeiz oix mbuo sung sung nyei yiem. Jiex daaih caux deix mienh muoz-doic gorngv waac, caux deix mienh muoz-doic gorngv waac, mbuox ninh mbuo gorngv, O, ih zanc gox daaih gengh haiz kouv gau. Ndaix yiem naaiv cuotv Meiv Guoqv mingh taux ndau wuov Taipei, liuz yiem Taipei aengx tiuv qiex ndaix mingh Việt Nam. Yiem naaiv ndaix mingh mv taux Taipei naaic, ziepc lengh norm ziangh hoc haiz jaaiv nqingx, haiz ba'zaux mbai nzengc, haiz zaux hlam nzengc, haiz ndau wuov kouv gau. Liuz aqv, a'hnoi nyei hnoi zoux deix gaengh ka'ndau nyei gong, zoux jienv mingh hnamv jienv mingh, zoux jienv mingh hnamv jienv mingh. Yuv, naaiv fungc hnangv nor gorngv orqc. Naaiv haiz nyaiv haic niaa, zoux hnyouv hnangv nor gorngv. Yesu njiec baamh gen daaih mingh haaix ninh yangh jauv hnangv. Liemh qiex ndortc mv maaih geh, รถเมล์ yaac mv maaih, mv maaih yietc nyungc cie, mingh haiz Yesu yangh jauv hnangv. Aeqv, ih zanc mbuo duqv bieqc ciex ndaix, aengx gorngv ngopv guaix gorngv gengh bieqc ciex ndaix zueiz lauh zueiz kouv, naaiv hnamv gengh haiz nyaiv dingc aqv. Oix zuqc tov zuiz, nyiemc zuiz mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Ziouv Yesu njiec baamh gen, ndau wuov nyei nyungc-nyungc yangh jauv nzengc, mingh taux haaix hmuangx haaix bueix haaix. Yesu zungv gorngv hieh juv maaih kuotv, maaih ndau wuov dorngx bieqc lungh muonz, ndau wuov norqc maaih lauz, yie baamh mienh nyei Dorn liemh mv maaih dorngx dingh torqv. Jangx taux Yesu gorngv nyei waac, o, gengh haiz nyaiv haic. Zoux haaix nyungc mingh ngopv, bieqc ciex ndaix ndongc wuov njien-youh, yuoqv janx bungx jienv nziaaux laangh, juangv ndau bungx jienv nziaaux jorm, aengx maaih suangx bun mbuo homc jienv, aengx maaih domh dauh nzomz jienv, aengx zouv nyanc zouv hopv bun mbuo ndau wuov nyei duqv nyanc longx, aengx maaih sa'bungh mbienc gau yiem jienv wuov, nyungc-nyungc mbienc gau. Zoux haaix nyungc ngopv gorngv bieqc ciex ndaix yiem naaiv mingh Janx-Zei Guoqv fai mingh mbuo Esie Deic-Bung gorngv nqemh jauv go ngopv, yie haiz nyaiv gau, haiz dorngc mi'aqv, nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, dorh Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo jangx taux. Ging-Sou nyei waac naaic buo joux waac mbuo hniev gau mv deix buo joux waac. Yie dorh mv deix buo joux waac daaih taux mbuo gorngv jiex nyei, nzamc zuotc jiex nyei, ndau wuov mbuo juangc jienv muangx camv nzunc nyei. Mv baac yie aengx dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo aengx juangc jienv mangc gaax Baulo sai-gorx naaic mbuo buo joux waac. Naaiv mbuo hnangv haaix nor dau mv deix buo joux waac? Mv deix buo joux waac gengh naaic duqv jiu-baang, naaic duqv mbuo ziangx haic, gengh ziangv jienv meih, ziangv jienv yie, nuqv jienv mbuo naaic. Lomaa Ging-Sou da'10 zaang 14 yiemc, mienh nyei yiem gu'nguaaic, janx nyei yiem ga'ndiev. Mbuo mbienc mienh nyei doqc mienh, mbienc janx nyei doqc janx. Mienh nyei gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Naaiv maaih eix leiz gorngv, se gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv Yesu nor, ninh mbuo hnangv haaix nor maaih buonc heuc Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei tin-dorngh Diex? Tin-dorngh Diex aac, Zaangc Diex aac, ninh mbuo hnangv haaix nor heuc? Maiv haih heuc mv joux waac. Liuz aeqv, aav dangh mbuo zunc mienv mbuo tengx mienh daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo mv haih gorngv dengv Yesu nyei mbuox. Maiv haih aqv. Mbuo mv sienx liuz naaic, mbuo mv haih dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Mbuo mv haih dengv Yesu nyei mbuox zunc mienv. Hnangv nor, mienh maiv gaengh sienx, ninh mbuo maiv haih maaih buonc heuc Tin-Hungh benx ninh mbuo tin-dorngh Diex. Maiv haih maaih buonc gorngv Yesu nyei mbuox benx njoux maengc nyei mbuox. Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Mv maaih mienh gorngv taux Yesu nyei jauv-louc bun ninh mbuo muangx, dongh maiv haiz Ging-Sou nyei waac wuov deix hnangv haaix nor sienx? Mienh muoz-doic aac, yiem Janx-Zei Guoqv corc maaih camv nyei mbuo mienh ziex laangz ziex laangz nyei, ndau wuov yiem yietc norm laangz gu'nyuoz naaic maaih ziex buonc mienh. Ninh mbuo Janx-Zei Guoqv nor, ninh mbuo gorngv maaih ziex huov mienh. O, maaih ziex huov mienh corc zeiz mv gaengh haiz jiex ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv fai kuv fienx nyei jauv. Yiem Laauh Guoqv corc maaih, yiem Zong Guoqv nor maaih gauh camv jiex. Hnangv naaic corc maaih ziex laanh mienh, ziex huov mienh, ziex laangz mienh corc mv gaengh duqv haiz jiex Yesu nyei norm mbuox. Da'yietv joux waac naaic hnangv nor, naaic taux mbuo oc. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Naaiv benx waac naaic bun mbuo da'yietv joux. Da'nyeic joux waac naaic, se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Da'faam joux baqv hnyouv nyei waac naaic, naaic taux mbuo se, se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Mv deix buo joux waac naaic gengh naaic duqv hniev haic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc dau mv joux waac, mv deix buo joux waac. Aeqv, mbuo jiu-baang duqv zipv daaih, maaih buonc meih mbuo haih mingh wuov deix mingh, dongh mv haih mingh nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih buonc dengv yie gauh camv. Yie daaih hnyangx-hnyangx cuotv guoqv i ziex nzunc. Mbuo mv haih mingh mv taux norm-norm dorngx, mv baac mbuo mingh ceix sai-gorx. Hnangv Yesu gorngv, oix zuqc ceix sai-gorx tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, njaaux ninh mbuo gan nzengc yietc zungv yie nyei leiz-latc. Aeqv, mbuo mingh ceix sai-gorx, jiex daaih ziex hnyangx naaiv, mbuo ceix daaih nyei horqc saeng, ninh mbuo cuotv mingh zoux nyei gong gauh camv jiex meih caux yie mbuo haih zoux. Mv baac maaih qangx mbuo yaac oix zuqc mingh. Weic haaix diuc? Ninh mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh gorngv, Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv Guoqv ganh norm dorngx daaih fih hnangv nyei lorqc. Ninh mbuo gorngv, se gorngv haiz fienx gorngv maaih mbuo mienh yiem Meiv Guoqv mingh, dongh gorngv Meiv Guoqv nyei mv norm mbuox naaiv, mbuo nanv jienv Meiv Guoqv nyei passport, American passport. Janx buatc ninh mbuo ndongc haaix yaac buatc mbuo ganh nyungc deix mi'aqv. Mbuo maaih Meiv-Gaa nyei passport naaic gengh duqv ganh norm guoqv nyei Janx ndau wuov zipv mbuo ganh nyungc. Liuz aeqv, mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh mingh taux ganh norm guoqv nor, ninh mbuo ndongc haaix yaac zipv taaih mbuo gauh camv jiex juangc guoqv nyei mienh. Naaiv daaih ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor aqv. Mv gunv mbuo haih gauh zoqc ninh mbuo, mv baac se gorngv yiem Meiv Guoqv mienh mingh, ninh mbuo daaih funx gorngv mbuo hiuv gauh camv. Liuz aeqv, ninh mbuo gauh oix maaih buonc muangx mbuo taan nyei waac. Hnangv nor, ndau wuov nyei, aengx borqv jienv mingh mangc Lomaa da'10 zaang 17 yiemc. Lomaa da'10 zaang da'7 yiemc, tengx mbuo mv haih dau, mv haih dau jangx wuov deix buo joux waac naaic lorqc. Jangx wuov deix buo joux waac naaic daaih naaic an jienv wuov bun meih caux yie, bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh dau. Liuz aeqv, Lomaa da'10 zaang 17 yiemc hlaau zunv buo joux waac naaic. Lomaa da'10 zaang 17 yiemc hlaau zunv jangx wuov deix buo joux waac naaic mbuo juangc jienv doqc wuov. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh gorngv mv zeiz, maaih mienh mbuox mv zeiz, maaih mienh hinc maiv zeiz, maaih mienh cuotv mingh, mingh, wuov mbuo buatc joux nzaangc maengx ndau wuov nqaengc nyei wuov, maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Hnangv naaic, kuv fienx mbuo duqv zipv daaih, liuz wuov mbuo mv zeiz kungx zueiz jienv gorngv hnangv, mbuo oix zuqc mingh, oix zuqc cuotv mingh. Naaiv benx, hnangv se gorngv benx ndau wuov janx waac, benx Gikc waac, benx Hipv^lu waac nor, mv joux waac naaiv, mingh naaiv benx janx nyei waac naaic benx action verb. Action verb naaic benx njiec buoz zaux zoux nyei gong. Mv zeiz gorngv nyei waac hnangv, mv baac benx oix zuqc zoux nyei gong. Mingh, Meiv Guoqv nyei waac heuc go, go. Go naaiv, ndaangc mbuo oix mingh, mbuo oix zuqc jiez sin. Mbuo mv jiez sin, mbuo zueiz jienv wuov, mbuo maiv maaih haaix dauh haih mingh. Maiv maaih haaix dauh haih mingh. Mbuo haih nyorng nyei, mv baac meih mv haih nyorng, mv duqv mingh taux haaix. Ndaangc mbuo haih mingh, mbuo oix zuqc jiez sin. Jiez sin daaih liuz, mbuo cingx daaih haih mingh. Hnangv nor mbuo jiu-baang juangc jienv zoux nyei gong se duqv mingh yaac mingh, dongh mv duqv mingh wuov deix mbuo tengx jienv bun haih mingh wuov deix duqv mingh. Nor mbuo juangc jienv mangc deix taux jiu-baang nyei gong yiem somewhere. Yie mbuo i hmuangv duqv ndaangc yie mbuo mingh Cao Bằng se Ba'ganc Ganh Saengv nyei jiu-baang mienh nzamc lauh haic aqv, mv duqv mingh mangc ninh mbuo. Hnangv nor mv nzunc duqv mingh Ba'ganc Saengv mingh mangc, mangc norm jiu-baang yiem wuov. O, laaic mingh wuov Yunc Luangh mbuo kouv. Corc mingh naaiv Ba'ganc Saengv, mingh somewhere jiu-baang aengx gauh kouv jiex. Ndaangc oix mingh naaic, ndau wuov nyei maaih mbiungc daaih zoux benx jauv waaic, jauv zuonx, jauv mbiaangc gau, dongh wuov mbuo buatc mv deix naaiv. Naaiv cai naaic zungv cai mv duqv oc. Cai naaic ninh zungv, meih zungv njangx oc. Naaiv mv deix naaiv mbiaangc gau. Mbuo faaux mingh cai naaic, dangh meih za'naaic juiz hluix jienv njiec. Ciex ndortc nor mv haih yangh norm dorngx mv duqv aqv. Ciex ndortc mingh mv duqv aqv. Ciex ndortc oix zuqc yangh ga'hlen dongh wuov maaih deix la'bieiv dorn wuov, mingh dangh njapv jienv daaih mv haih mingh aqv. Liuz aeqv, oix zuqc cuotv daaih fongv. Yie mbuo yietc dauh, yie mbuo i hmuangv maaih dauh m'sieqv dorn daaih dorh ninh, dorh ninh wuov dauh m'sieqv dorn corc aengx gauh faix ninh, mv baac aengx gauh henv ninh, aengx gauh liouc ninh, aengx gauh maaih banh zeic. Yie mbuo i hmuangv, Lai Jiem fin-saeng mbuo i hmuangv nor, ninh mbuo zuqc dorh biei jaax cin ndortc njiec daaih dorh yie mbuo. Gengh korv-lienh gau, ninh mbuo mingh faaux hitv dangh njapv jienv maiv haih mingh liuz aqv, oix zuqc njiec daaih fongv aqv. Oix zuqc njiec daaih fongv, dongh cin ndortc haih mingh nyei ziangh hoc mbuo geh ninh. Aav dangh ninh maiv haih mingh nyei ziangh hoc nor, mbuo njiec daaih fongv ninh loh. Fongv ninh cuotv mingh liuz aeqv, dongh wuov koi cie wuov dauh aqv, oix zuqc gaanv jienv mingh aqv, dingh mv duqv, dingh njiec nor, dangh ninh maengc mv haih mingh aqv. Yie fongv nduov daaih ninh daaih mingh loh, mbun mbun nyei mingh aqv. Meih daaih oix zuqc manc-manc yangh jauv nyei mingh, mingh gau cin ndortc ndau wuov dingh duqv nyei dorngx wuov, cin ndortc dingh jienv wuov. Liuz wuov mbuo caux wuov daaih horh horh hae hae daaih cuotv hanc nzengc maiv lorqc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung benx dungz gong-hnyangx camv haic, benx dungz gong-hnyangx lauh haic nor, ndau wuov nyei gengh yangh diqv dien jiex, faaux diqv dien jiex hnangv daaih horh horh hae hae nyei. Kuh mangc gaax lorqc, mbuo duqv mbietc hleix taux ndiev norm dorngx yaac mv hiuv wuov lorqc. Ndau wuov nyei mingh aengx mv daan naaic hnangv, ndau wuov jauv yaac maaih dorngx naaic la'bieiv gengh, la'bieiv laic gau, la'bieiv yaac gengh se yie zungv mv duqv, mv maaih qangx ziux, ziux daaih mbuo yaac mv haih mangc lorqc, mbuo zuqc ba'laqc mbeu cuotv mingh. Mbeu jiex nzunc naaic mbuo zungv haih nzin ndortv cin ndortc nyei. Naaic ninh mbuo nqa'haav nqaang maaih dorngx bun mbuo nyau jienv, meih zueiz jienv, maaih i jienv buoz naaic longc qaqv, longc qaqv nyei juonh jienv mingh dangh deix dorngx nyuiz, deix dorngx nyuiz buoz mbiex nzengc. Meih bungx guangc haaix zanc nor, maaih daaih haih mbeu, meih haih ndortv cin ndortc nyei. Gengh mingh mv taux dorngx daaih haiz jaaiv nqingx nzengc, gengh mingh duqv kouv nyei. Dongh wuov, dongh maaih la'bieiv nyei dorngx, daaih oix zuqc ndau wuov nyei hnangv nor, yangh la'bieiv-lorngv, mbeu tin mbeu deic nyei. Aeqv, dongh wuov mv zeiz maaih la'bieiv nyei dorngx buangh zuqc wuom-bamc daaih hnangv nor loh. Buangh zuqc wuom-bamc daaih maiv maaih dorngx wingc aqv, meih wingc haaix yaac daaih cuotv ndau wuov nyei maiv jauv mingh. Ninh mbuo guai nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix deix, haaix norm dorngx ndunh ndau naaic mangc daaih ndau wuov nyei caaiv duqv nyei dorngx. Bun yie naaic da'faanh gu'nguaaic ndau jiex deix beih nor, yie daaih laaic ndau ngaengc aqv. Oix, ndau wuov nyei buatc gu'nguaaic jiex deix beih, comx njiec, muotv taux ndiev heh bieqc ndiev gu'nyuoz mingh, gorqv jienv mv haih cuotv loh. Oix zuqc sung buoz tov loh, daic loh, daic loh. Mienh oix zuqc, Lai Jiem fin-saeng oix zuqc mingh ken yie cuotv wuom-bamc ndorngh. Daaih ninh mbuo daaih jatv gau yie nangh daic nyei lorqc. Mv maaih haaix dauh ndongc meih naaic hngongx benx fin-saeng nyei mienh yaac mingh caaiv wuom-bamc ndorngh. Yie mbuo mv benx fin-saeng nyei mienh, yie mbuo yaac mv ndortv wuom-bamc ndorngh. Yie mbuo hiuv duqv ndau ngaengc nyei. Zoux fin-saeng nyei mienh, haaix norm dorngx mau mingh caaiv wuov, nduov daaih jatv gau yie kouv nzengc lorqc. Se benx ninh mbuo jatv weic zuqc norm ziangh hoc naaic mbuo daaih qiemx zuqc ninh mbuo njoux mbuo. Mingh nyei, haih mingh nyei dorngx mingh, mv haih mingh nyei dorngx comx wuom-bamc daaih comx. Liuz wuov mingh gau hmuangx aqv, mbuo buatc fangx zaaix bung wuov, mingh gau gengh ndau wuov hmuangx, hmuangx nziemx mbuo zuqc jauv go nyei. Yie mbuo zuqc geh cin ndortc buo norm ziangh hoc lengh. 30 buon zungv haiz kouv aqv. Mingh gau naaic gaax ninh mbuo, aengx maaih ziangh hoc lauh deix nyei fai? Fin-saeng aac, mv gaengh duqv ndaam-buonc oc. Gengh se haiz nzauh aqv. Mingh gau hmuangx nzengc aqv. Maiv maengh maiv hmuangx nyei. Ninh mbuo dorh mbuo mingh nyei mienh yaac dorh duqv kouv aqv. Hitv aeqv, ndau wuov mingh gau maaih deix cin ndortc waaic. Maaih deix cin ndortc waaic liuz wuov, taux wuov mbuo fongv ninh mbuo cuotv kuotv cuotv kamx nyei ziangh hoc mingh dangh daaih mingh mv duqv, cin ndortc ndaeqc ndaeqc nyei ba'laqc jiex ba'laqc juiz haic mingh mv duqv, mbuo cuotv daaih fongv aqv. Fongv ziangx liuz ninh mbuo mingh aqv, ninh mbuo daaih nzung nzung nyei mingh mi'aqv. Liuz wuov hitv naaic bun yie jangx taux yie maaiz cell phone, maaiz cell phone, Meiv Guoqv nyei cell phone mbuo longc jaaix deix nor ninh daaih jaaix nyei ndau wuov. Yie maaiz cell phone daaih haiz mv maaih jaax-zinh jiex ndongc naaiv muonz. Ndongc naaiv muonz, naaiv muonz naaiv se gorngv yie mv dorh cell phone gan sin nor, cin ndortc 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 nyei faaux jiex mingh, yie daaih maiv maengh maiv hmuangx nyei ndiev lorz mv buatc jauv mingh haaix aqv. Caaiv haaix yaac kamx, caaiv haaix yaac komv, caaiv haaix yaac ndau wuov nyei wuom-bamc. Kaux bangc maaih cell phone, zorqv cell phone bungx ziec daaih, maaih dienx tongh, maaih flashlight, maaih ไฟฉาย wuov, ziux jienv jauv, mangc duqv buatc mingh. Daaih muonz naaiv yie nyei ndau wuov cell phone maaih jaax-zinh jiex bun yie njoux maengc dongh naaic muonz aqv. Hnangv naaic naaic se ndau wuov ziux fangx, yie nqa'haav ziux lai jiem fai ziux haaix dauh mv bei, ndau wuov nyei, daaih domh jauv domh jung maiv maengh maiv hmuangx nyei hnangv nor mingh aqv. Mingh taux somewhere jiu-baang, somewhere nyei leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo gomv duqv nzueic, gomv duqv longx nyei, mv baac mingh taux naaic maiv zeiz hungh hec naaic da'nyeic ndorm loh. Wuov muonz mingh taux wuov daaih maiv maengh maiv hmuangx nyei daaih, hoz wuom-baamc, ninh mbuo ndortc mbuonc daaih wuom-baamc daaih zorqv meih nyei hoz gitv buangv nzengc. Liuz mingh taux mingh oix zuqc mingh nzaaux, ninh mbuo maaih jienv wuom bieqc taux huaav, ninh mbuo sa'bung mingh bungx wuom nzaaux nzengc deix wuom-baamc. Liuz cingx daaih bieqc leiz-baaix dorngh mingh caux ninh mbuo, ninh mbuo aengx zuov jienv wuov caux ninh mbuo nyanc don hnaangx. Liuz wuov deix ndorm cingx daaih caux ninh mbuo hoqc Ging-Sou. Mbuo mienh nyei biauv gauh camv mbuo mangc hnangv nor, mbuo buonc baav nor gomv duqv longx nyei. Se gorngv mbuo buatc biauv-ngorh siqv nor, mv deix naaiv benx ndau wuov kuh yiem deix nyei. Ninh mbuo gomv duqv biauv-ngorh siqv daaih nor, gu'nyuoz naaic ninh mbuo longc ndiangx caengx daaih nzueic deix nyei. Mv baac dongh wuov biauv-ngorh mv siqv wuov, jieqv jieqv nor wuov, mv deix naaiv kouv deix nyei, aqc nyei. Biauv daaih borngz nziaaux, nziaaux buonc bieqc buonc cuotv daaih, nziaaux nyei jauv daaih mv haih torngv lorqc. Gaeng la'haaix nyungc-nyungc daaih mv haih torngv aqv. Daaih ndau wuov gaeng haaix zanc oix bieqc bieqc oix cuotv cuotv, daaih maaih dorngx nqoi jienv nyei, maaih dorngx koi jienv nyei. Naaiv mingh taux wuov, dongh nitv goiv fuqv wuov dauh, dongh wuov dauh ndau wuov nyei nziex, njamh, lauh deix mv nangc haiz gorngv wuov joux waac njamh. Yie gorngv ndau wuov nyiex nor, nduov gorngv mv zeiz nyiex, njamh. Ndau wuov nyei, ninh dorh qiex ndortc ndau wuov dorh goiv fuqv, nitv goiv fuqv wuov dauh njamh goiv fuqv. Nitv Lai Jiem fin-saeng nyei m'sieqv dorn Meix Cing wuov dauh. Naaiv se ndau wuov Meix Cing, Lai Jiem fin-saeng nyei m'sieqv dorn yiem Taiv deic. Dorh ninh mbuo deix corc aengx gauh jaic, aengx gauh faix, yaac maaih banh zeic gau, henv gau, faaux deix jiex naaic yie daaih nzauh aqv, mv baac ninh mbuo daaih haaix nor haih faaux duqv. Mbuo zueiz jienv ninh mbuo daaih zangv jienv qiex ndortc zaux daaih ga'sie, ndau wuov guaih tin guaih deic nyei daaih hnangv nor guaih aqv. Weic zuqc mv hnangv nor guaih ninh daaih mv haih mingh qiex ndortc ganh yaac tengx mingh mv duqv nor, zuqc longc zaux tengx jienv daaih guaih tin guaih deic nyei. Mbuo daaih zueiz jienv wuov heuc, Zueiz loh, zueiz loh. Ndau wuov nyei mbuo daaih nyau dingc hnangv, daaih mv haih zoux haaix nyungc sienx hnyouv ninh mbuo dorh mbuo mingh taux dorngx hnangv. Mingh taux ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh mingh, ninh mbuo oix mbenc lungh hmuangx hnaangx bun yie mbuo nyanc. Dangh yie mbuo caux ninh mbuo nyanc lungh hmuangx hnaangx. Dongh wuov yiem meih mbuo nyei mbiaauc bung wuov dauh, yie ziux ninh nyei fangx bun mbuo, mbuo mangc naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh, ninh nyei zaux naaic waaic mi'aqv. Yiem naaiv hiepv njiec wuov ndiev naaic ninh paralyze mi'aqv, maiv haih dongz. Ndau wuov nyei, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc buatc maaih mienh nyiex jienv ninh daaih, hiuv duqv gorngv o naaic ninh die, ninh die nyiex jienv ninh dorn daaih, bungx ninh dorn njiec zueiz jienv naaic don liuz, ninh dorn Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic zatv piano dorh yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziangx liuz ninh die oix zuqc aengx nyiex jienv ninh mingh, weic zuqc ninh nyei zaux naaic gengh maiv haih dongz aqv. Kungx ninh nyei yiem naaiv jaaiv faaux wuov douc zoux gong hnangv, mv baac m'nqorngv-famv zoux gong longx hnamv Tin-Hungh, hnyouv bun Tin-Hungh longc, gengh dorh jienv yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Dauh dorn yaac hmien fangx ziangh duqv nzueic nyei, maaih hmien fangx longx haic nyei, mv baac ninh mbuo i muoz, ninh mbuo i muoz zungv, i muoz-dorn zungv yiem jaaiv njiec wuov ndiev za'naaic mv haih yangh jauv. Yiem somewhere jiu-baang buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo mangc mbuo mienh yiem Janx-Zei Guoqv, m'sieqv dorn ganh zueiz bung, m'jangc dorn ganh zueiz bung, ninh mbuo ndongc haaix yaac mv zueiz nitv. Mbuo gorngv mv zueiz nitv doic, ninh mbuo gorngv mv zueiz nitv jaax, mv zueiz nitv jaax. Mbuo duqv haaix joux gauh zuangv mv bei, nitv doic nitv jaax haaix joux waac gauh zuangv deix mv bei. Naaiv se ninh mbuo zoux duqv leiz-baaix dorngh longx nyei. Mv norm jiu-baang ninh mbuo fin-saeng yaac hnamv gau Tin-Hungh. O, ninh mbuo fin-saeng gengh suonc hnyouv hnamv Tin-Hungh gau. Jiu-baang mienh yaac hnamv ninh mbuo fin-saeng. Yie mbuo mingh taux wuov nyei ziangh hoc ninh maaih baengc daaih bueix jienv yiem ndie-sai biauv, mv duqv nzuonx. Tov ndie-sai bun nzuonx, ndie-sai gorngv, Maiv haih duqv meih nyei baengc longx mv gaengh gaux meih maiv haih nzuonx. Ninh oix zuqc bueix jienv yiem ndau ndie-sai biauv. Yie mbuo daaih koi wuic yiem naaic, mv zeiz koi wuic, daaih buangh ninh mbuo, mangc ninh mbuo. Da'nyeic ndorm aeqv, ninh mbuo oix njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo, hnangv nor njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo jiu-baang mienh. Nqa'haav ninh mbuo fin-saeng nzuonx daaih liuz, yie mbuo yaac cuotv naaic mi'aqv. Cuotv naaic mingh ganh norm jiu-baang, ninh cuotv ndau wuov ndie-sai biauv daaih hnangv, geh jienv cie ndortc mingh go gau, yaac zunc jienv yie mbuo mingh taux wuov buangh yie mbuo yiem kuei jorngx laangz. Aav dangh yie ziux norm jiu-baang dorngx bun mbuo mangc, caux yie mbuo bueix muonz wuov. Ih zanc yie ziux fangx bun mbuo mangc. Dinh hnoi yie hnamv jienv gorngv mbuo maaih deix oix caux jienv yie mingh taux wuov mingh. Mbuo oix zuqc mingh. Ging-Sou nyei waac daaih hnangv haaix nor daaih paaiv heuc mbuo mingh. Hnangv naaic mbuo dinh hnoi maaih buonc maiv haih mingh duqv ndongc naaiv go, mv baac maaih gauh fatv nyei lorqc, maaih gauh fatv gauh hungh heic nyei. Yie mbuo mingh nyei dorngx ba'laqc aqc, cong-mengh ba'laqc go haic hnangv. Nziex zoux haeqv zuqc mbuo ziex dauh. Yie hiuv duqv nyei, yie juix nyei fangx gorngv nyei jauv naaic haeqv zuqc mbuo ziex dauh. Mv baac mv dungx bun yie gorngv nyei waac haeqv zuqc mbuo, maaih dorngx yuonh nyei oc. Se zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, Lai Jiem fin-saeng tengx dorh buoqc zaangc. Ninh maaih zingh nyeic yiem buoqc zaangc nyei jauv, ninh dorh yiem buoqc zaangc. Norm leiz-baaix dorngh gengh zoux duqv nzueic nyei. Longc ndiangx zoux daaih nor gengh ndo wuov nzueic camv nyei. Ziangx liuz naaic, ndaangc wuov muonz mingh taux wuov, yiem mbuo Janx-Zei, yiem mbuo Esie deic-bung naaic duih mbiungc, dongh duih mbiungc seix naaic gengh seix gau orqc, gengh se njunh njunh nyei njiec naaic, daan mbiungc njiec mv baac zoux bun meih gengh se haiz hnyouv waaic nzengc, haiz mv haih njormh, wuov gengh njiec duqv seix gau. Mv zeiz hnangv mbuo naaiv janx zoux duqv longx daaih duih mbiungc yaac mv hnangv wuov seix. Wuov naaic mbuo yiem jiex nyei mbiungc njiec naaic gengh se njunh njunh nyei njiec duqv hniev. Naaic muonz bueix wuov naaic njiec mbiungc yaac seix, ndo wuov borngz mba'lingc yaac seix, mbuo gorngv mba'ong mbui. Ndo wuov mv hiuv duqv hnangv nor tiuv joux waac weic zuqc mv maaih mba'ong yiem gu'nguaaic lungh hnangv nor njunh njunh nyei naaic, mv maaih, mv maaih dauh mba'ong. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo za'naaic mingh zuotc joux waac gorngv mba'ong hnangv, mv maaih mba'ong. Ndo wuov mba'lingc nziaaux jorm caux nziaaux namx zong jaax daaih liuz wuov cuotv qiex, ndo wuov nyei cuotv mba'lingc daaih ndo wuov aengv deix qiex mbui, mbuo gorngv mba'ong mbui. Naaiv muonz gengh yie mbuo bueix yiem ninh mbuo ndiangx-coux. Ninh mbuo ndiangx-coux naaic gengh hnangv nor, mienh muoz gengh bueix ndongc naaiv ngaengc oc. Bueix jienv daaih gengh haiz, haiz aqc duqv njormh nyei lorqc. Mbuo nyei, mbuo bueix guenx cou-mau mingh bueix jienv mba'ong mbui gengh se mbui duqv seix gau, dongz taux yie mbuo nyei coux. Borngz mba'lingc daaih gengh bangv dangh dongz taux coux daaih, coux naaic dongz nzengc, nqamv yie mbuo i hmuangv nyie daaih. Za'naaic oix njormh yaac mv haih njormh loh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo mv duqv seix jiex norm mueiz lorqc. Mingh taux wuov naaic gengh hnangv jaax ndo wuov nyei jaax norm biauv naaic zungv dongz nzengc nor. Zeiz duqv seix camv nyungc mueiz nyei bueix jienv daux gaux, mv haih ndo wuov mv haih njormh aqv, qaqv daux gaux. Ziangh liuz naaic yie mbuo mingh Naa^kueiv jiu-baang, fai ninh mbuo heuc Kueiv Jorngx Laangz. Ndo wuov, mv norm nyei laangz nyei mbuox hnangv nor heuc. Ninh mbuo nyei mv norm leiz-baaix dorngh, cuotv leiz-baaix dorngh se zien-zien nor mv zeiz. Gorngv mbuo gomv leiz-baaix dorngh naaic janx mv bun gomv, janx mv bun leiz. Janx mv bun leiz gomv liuz, oix zuqc daav norm za'eix daaih zoux benx mbuo nyei biauv. Aeqv, ga'ndiev wuov nzangh aeqv, biauv-ziouv yiem, zouv nyanc zouv hopv bueix yiem wuov liuz, oix zuqc zoux da'nyeic nzangh. Da'nyeic nzangh aeqv, zoux daaih bun mienh gapv zunv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz za'eix longx nyei daaih oix zuqc daav nyungc za'eix aqv. Meih mv daav nyungc za'eix nor, daaih maiv dorngx bun jiu-baang mienh mingh gapv zunv buoqc zaangc. Da'yietv nzangh se mienh yiem, da'nyeic nzangh aeqv, ndo wuov buoqc zaangc, yietc norm dorngx ndorngx ndorngv nyei, ndo wuov buoqc zaangc. Ndo wuov nyei, mv norm dorngx zoux duqv longx nyei. Naaiv ninh mbuo maaih jaiv buoz dorngx yiem naaiv, mbienc nyei, yaac maaih wuov, daaih hnangv mbuo longc nyei toilet nor zueiz. Toilet daaih wuov zoux duqv longx nyei, ga'ndiev ninh mbuo dimc jienv tile siang yaauc nyei zueiz liuz yaac aengx zatv wuom, mv zuqc ndamv wuom doz. Norm baav dorngx naaic ninh mbuo zoux duqv, ih zanc zoux duqv longx aqv. Yie mv duqv ziux bun mbuo mangc hnangv, naaiv gu'nyuoz siang nyei yaauc nyei. Liuz nzaaux sin bieqc mv bung, ninh mbuo domh gaengh bieqc mv bung, nzaaux sin, Ndau wuov nyei mbuo yietv bieqc naaic daaih, mbuo bungx wuom yaac maaih wuom-jorm aqv. Ninh mbuo zorqv wuov gas daux jienv. Liuz aeqv, mbuo longc ndau wuov wuom-jorm nor, mbuo daaih bungx wuom-jorm aeqv, douz ninh gas daaih jieqc daaih njunh njunh nyei, mv baac buov ninh daaih siepv nyei. Hnangv naaic, ih zanc mbuo mingh duqv nyei, mingh taux mingh horngc namh yaac hnangv mbuo naaiv Meigaa deic-bung longc nyei horngc namh aqv. Ndau wuov nyei mbienc mi'aqv. Nzaac sin nyei dorngx yaac maaih dorngx bungx wuom nzunh gu'nguaaic njiec, maaih wuom-jorm longc aqv. Hnangv nor ninh mbuo ziangh maengc tiuv jienv tiuv jienv mingh, zoux mbienc jienv mbienc jienv mingh. Maaih jomc nyei lorqc, maaih deix za'gengh kouv gau daaih ngamv yaac ngamv nyei. Ndau wuov maaih deix dongh wuov zungv corc maiv maaih dorngx zueiz oc, oix zuqc ngamv. Se gorngv mbuo mv haih ngamv, ngamv njiec nor za'gengh kouv nyei daaih maiv haih mingh aqv. Mbuo ndau wuov maaih dorngx baav nor daaih gengh ngamv duqv nor mbuo daaih mv haih mingh aqv. Mv baac maaih dorngx mv zuqc ngamv nyei lorqc. Maaih dorngx mv zuqc ngamv nyei. Hnangv zanc norm dorngx nor mv zuqc ngamv. Naaiv ninh mbuo nyei fin-saeng, Jiem-Zou fin-saeng, ninh ganh ndau wuov maaih buonc njiec buonv gomv norm biauv daaih, bun ndau wuov mienh longc buoqc zaangc. Zien-zien ninh nyei biauv naaic dongh zanc ndiev maengx, ninh biauv naaic loz lorqc. Ninh biauv loz nyei ga'ndiev naaic ndau wuov nyei wuov ndau hnangv. Ga'ndiev naaic ndau wuov longc ndau hnangv. Mv baac yiem naaiv leiz-baaix dorngh ninh mbuo zoux duqv longx nyei ndau wuov longc ndiangx dimc daaih yaauc nyei. Ndau wuov fioux duqv nzengc nyei, sung nyei. Yie mbuo bueix naaic. Mv zeiz gorngv haeqv mbuo. Yie ziex nzunc yie oix zorqv ndau wuov cell phone daaih aamx goiv fuqv nyei zaux bungx bun mbuo mangc, mv baac nza'heix dangh haeqv haic mbuo. Yie mv aamx ninh nyei zaux aqv. Yie naaiv cing-mborqc njiec ndiev. Se gorngv mbuo haaix zanc oix mangc nor, ninh nyei zaux naaic lienh lienh nyei, gaeng ngaatc gau, zaux taatv, zaux ndau wuov ndopv taatv daaih, ndau wuov yiem cing-mborqc njiec naaic buangv nzengc. Yie mbuo bueix yiem ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh, ninh mbuo nyei norm biauv ndongc naaiv longx, mv baac mv haih torngv gaeng, mv haih torngv gaeng. Lungh muonz maaih nyungc gaeng nor, ninh mbuo gorngv hnangv mbuo nyei, ninh nyei setv naaic hnangv mbuo nyei ndopv nor. Ninh ngaatc mbuo naaic mbuo mv hiuv. Zuqc duqv ninh sorqv beuv mbuo nyei nziaamv ninh ndaix mingh nor, mbuo haiz sietv. Zuqc duqv mbuo nyaiv sietv nor, ninh uix beuv mingh mi'aqv. O, yie mbuo bueix naaiv yaac mv maaih mungh dangx corng, ndau wuov nyei goiv fuqv daaih uix mv deix gaeng, mbuo duqv mbu'ziex baeqv norm gaeng camv gau. Ninh nyei zaux naaic daaih lienh lienh nyei. Ndau wuov nyei yiem naaic mingh ganh norm dorngx, yie mbuo daaih aengx uix jienv mingh taux Cao Bằng mingh lorqc. Yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc, yiem wuov nyei mienh a'hneiv haih duqv buatc mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh dongh mv baan souv jiex daaih buoqc zaangc dorh buoqc zaangc dorh buoqc zaangc jiex daaih maaih jiu-baang ndau wuov nyei jorm hnyouv jienv jorm hnyouv jienv mingh, gox wuov baan mv maaih banh zeic mv haih zoux aqv. Daaih hnangv mbuo Meiv Guoqv nor, mbuo daaih bangc ndau wuov nyei lunx deix wuov baan tengx mbuo liuc leiz jiu-baang nyei gong. Naaiv ndau wuov dorh ndau wuov buoqc zaangc. Korv-lienh haic mv dauh sieqv. Ziangh duqv nzueic nyei, ziangh duqv longx gau guai gau, oix mingh doqc Ging-Sou. Nyiemv jienv oix mingh doqc Ging-Sou, maa mv bun. Weic haaix diuc? Laangz zaangc mienh gorngv, mienh nyei sieqv dongh norm hnyangx-jeiv mingh dorng jaa nzengc mi'aqv. Yaac duqv ndau wuov nyei duqv fu'jueiv daqv. Aeqv, laangz zaangc mienh qaqv gorngv ninh nyei maa, meih nyei sieqv naaic jiex jaax mi'aqv loh, jiex ziangh hoc mi'aqv loh. Ndau wuov nyei mv dorng jaa taux ih zanc naaic, mv zeiz jauv aqv. Ga'hlen mienh gorngv ninh nyei maa, ninh maa za'naaic ndau wuov nyei nzaeng jienv ninh sieqv, mv bun ninh sieqv mingh doqc Ging-Sou, oix ninh sieqv dorng jaa, oix ninh sieqv ndau wuov nyei longc nqox. Ninh mbuo zungv mingh lorz nqox bun ninh longc. Ninh mbuo mbuox gorngv ndau wuov nyei, yie mbuo zungv mingh gorngv weiv. Yie mbuo zungv mingh gorngv weiv daaih bun yie mbuo sieqv. Mingh gorngv gau dauh weiv ninh yaac oix doqc Ging-Sou liuz aqv, za'naaic dingh mingh. Hauv, zoux haaix nyungc mv bun sieqv ganh mingh lorz, mv bun fu'jueiv mingh lorz, aeqv, domh mienh oix zuqc mingh lorz nqox bun ndau wuov mbuo nyei sieqv longc. Aeqv, domh mienh oix zuqc mingh lorz auv bun mbuo nyei dorn longc, m'daaih maaih nyei. Corc maaih ziex dauh, dongh wuov ninh mbuo mv haih duqv ginv ninh mbuo nyei cai-doix. Yiem aeqv, domh mienh mingh lorz auv lorz nqox taux biauv daaih bun jienv ninh mbuo, dongh oix longc laangh wuov deix. Oix longc laangh wuov deix ninh mbuo nyei domh mienh mingh lorz laangh daaih dorh daaih biauv bun mbuo nyei sieqv longc. Dongh wuov dorn, ndo wuov nyei domh mienh oix longc mbuangz bieqc wuov, ninh mbuo ganh mingh gorngv sieqv, gorngv leih ging la'haaix gorngv ziangx nzengc daaih, zuqc duqv ninh mbuo hiuv dorh taux biauv daaih. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc yie mbuox jiex mbuo nyei, maaih deix domh mienh oix lorz auv bun ninh mbuo dorn longc naaic, ndongc haaix yaac lorz auv hnyangx-jeiv aengx gauh gox deix ninh mbuo nyei dorn. Weic haaix diuc? Weic zuqc dorh mbuangz bieqc daaih, mbuangz hnyangx-jeiv gauh gox deix nor, mbuangz gauh hiuv duqv gong-bou, ndorm zinh nziouv hmuangx zoux nyanc zoux hopv, uix jai uix dungz, zoux liangx-ndeic nyei jauv aqv, bangc mbuangz. Hnangv nor ninh mbuo lorz ndo wuov nyei mbuangz hnyangx-jeiv aengx gauh hlang deix. Maaih deix nyei horqc saeng mbuox yie gorngv, nyei maa mbuo, ninh mbuo heuc ndo wuov domh mienh, domh mienh naaic ninh mbuo heuc yie mbuo nyei mienh gox. Ninh gorngv, yie mbuo nyei mienh gox dorh auv nzuonx daaih bun jienv yie. Dongh naaic yie zungv gaengh haih hnyapv houx, nyei auv zuqc tengx yie hnyapv houx. Haaix yaac naaic, auv haih tengx meih hnyapv houx nyei naaic, hnangv nor meih cingx daaih ndo wuov, maaih deix ninh mbuo guaix gorngv nqemh dorng jienv jaa liuz aeqv, ndo wuov nyei ninh mbuo nyei mbuangz, ninh mbuo nyei sieqv mv haih maaih sin se weic zuqc ninh mbuo nyei laangh mv haih dapc doix. Se hnangv nor nor maah, ba'laqc dorng jaa nziouv haic. Za'gengh maaih deix guaix hnangv nor nqemh ninh mbuo nyei weiv mv haih dapc doix, liuz ninh mbuo nyei sieqv cingx daaih mv haih ndo wuov maaih sin. Weic zuqc maaih deix mienh mv bieqc hnyouv, ndo wuov taux hnyangx-jeiv ba'laqc pioux go naaic, dongh mv deix jauv naaiv ninh mbuo yaac qiemx zuqc mbuo njaaux ninh mbuo nyei. Naaiv yie ndo wuov gorngv benx ndo hnangv jaax gu'jatv nyei waac mv baac benx zien sic bun taux yiem wuov ih jaax nyei mienh. Hnangv nor ninh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv corc qiemx zuqc camv nyei nyungc. Hnangv nor maaih qangx mbuo haih duqv buangh ninh mbuo, mbuo haih duqv hinc bun ninh mbuo mangc taux gorngv ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo zuqc tiuv deix mbuo nyei nqorngv-famv aac. Mbuo dorn sieqv, ninh mbuo mv gaengh taux ziangh hoc dorng jaa, mv dungx aapv ninh mbuo dorng jaa. Liuz yaac mv dungx lorz ndo wuov sieqv gox-gox nyei bun ninh mbuo longc weic mbienc gong-bou. Dih hnoi mv haih tengx ninh mbuo i hmuangv dorng jaa lauh ndaauv nyei jauv. Naaiv se ndo wuov nyei buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbenc jienv zueiz ga'ndiev ndau. Se gorngv mienh muoz oix mingh ndo wuov Janx-Zei Guoqv nor, mbenc jienv buoqc zaangc zueiz ga'ndiev ndau, oix zuqc hoqc yiem biauv zueiz deix mbuo nyei ndau. Yie mv hiuv duqv mbuo, yie nor, mingh zueiz nyungc dorngx lauh deix nor, yie jangx taux wuov domh mienh nyei suangx-beu wuov, janx maaic wuov suangx-beu bun domh mienh wuov haiz qiemx zuqc gau. Gengh haiz qiemx zuqc gau. Zueiz lauh dangh naaic dangh daaih haiz mbuo nyei gu'kuotv mbiex nzengc, meih aengx dongz deix sin nor haiz kouv gau. Ndo wuov nyei mv baac ninh mbuo zueiz duqv nyei, mbuo ganh ndo wuov piex haic hnangv. Ninh mbuo daaih hnangv nor zueiz. Ninh mbuo lorz zaangh nyei jauv yaac aqc. Ninh mbuo mv hnangv mbuo maaih douz, ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv nyei jauv ninh mbuo daaih oix zuqc bangc zaangh. Nor dongh wuov haih mingh lorz duqv zaangh wuov deix gengh ndo wuov kuh yiem ziangh ziex hnyangx nyei. Se gorngv lorz duqv zaangh mbuoqc naaiv nor tengx ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv hnamv daaih hnyangx baav nyei dorngx duqv nyei. Mv baac maaih deix naaic liemh mv maaih hnangv nor, oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx mingh lorz jienv zaangh yiem. Gengh buatc ninh mbuo maaih deix naaic gengh kouv nyei. Mbuo naaiv mbienc gau bungx douz bungx douz bungx douz longc hnangv. Wuov bung oix zuqc mingh lorz zaangh. Jangx taux zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc mv baac oix zuqc mingh ndaam zaangh, oix zuqc mingh nyiex zaangh nyei. Jangx liuz dorh mbuo mingh mangc ndo wuov nyei aengx noic, aengx noic jiu-baang se ndo wuov yunh hiaang, yunh hiaang mbuo wuov. Naaiv ninh mbuo oix longc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx yaac mv haih duqv, hungh jaa mv nqoi nzuih. Daaih liuz aeqv, ninh oix zuqc zoux norm biauv, ninh mbuo bueix yiem ga'ndiev. Ninh mbuo mv norm dorngx zoux duqv longx nyei, maaih juqv qongx, maaih juqv norm gen. Yietc zungv yiem Việt Nam nyei biauv nor, haiz mv norm ndo wuov gengh ndo wuov zorqv daaih kuh yiem jiex. Maaih i qongx buo qongx fai i qongx buo qongx, gu'nyuoz gen naaic maaih jienv sa'bungh, maaih dorngx nzaaux sin, yaac maaih ndo wuov horngc naamh yiem gu'nyuoz, aengx maaih jienv wuov toilet yiem gu'nyuoz. Haaix zanc mingh taux nor, ndo wuov nyei ninh mbuo bun yie mbuo bueix yietc norm qongx, daaih hnangv kaeqv biauv nor lorqc, maaih horngc naamh yiem wuov, maaih nzaaux sin yiem wuov, maaih singh yiem wuov, coux bueix yiem wuov. Ih zanc nor ninh mbuo maaih zoux duqv dorngx kuh yiem nyei, zoux duqv dorngx mbienc nyei, bun mbuo. Mv baac mv deix dauh dauh hnangv nor, mv deix buonc buonc hnangv nor, maaih deix za'gengh jomc kouv gau, haih hnangv nor nyei naaic zoqc nyei, zoqc zoqc nyei. Buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, naaiv se yunh hiaangx fin-saeng duqv lui-baeqc naaiv. Naaiv se Tin-Hungh ceix fuqv ninh. Ninh benx mbuo gorngv taux ninh nyei mbuox yunh hiaangx yunh hiaangx. Ninh se benx mbuo yietc zungv yiem jiex baqv bung fai North Vietnam nyei jiu-baang, maaih jiex baeqv nyei jiu-baang, ninh mbuo dongh hnyouv gorn, ninh mbuo ginv daaih ninh benx da'yietv bieiv. Hnangv naaic ninh nyei gong camv gau. Ninh haiz kouv haic, maaih la'nyauv maaih guaix nyei jauv, ih zanc maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv camv, gu'nyuoz bieiv zeiv nyei jauv lunc camv gau. Ninh gorngv mbuox yie ninh haiz kouv haic, jiex nzunc ninh haiz oix dingh aqv. Oix dingh daaih liuz wuov mangc jienv jiu-baang goux hnangv, mangc jienv jiu-baang dorh hnangv, mv oix zipv gorn nyei gong aqv. Mienh ngopv gau ninh yaac maiv lamh dorngx gorngv aqv. Maaih mienh ngopv guaix gau ninh, oix zuqc mingh orn hnyouv ninh, orn hnyouv ninh, bun ninh aengx maaih hnyouv qaqv bun Tin-Hungh longc. Se gorngv ndau wuov mbuo haiz gong-bou hniev, mbuo oix simv, mbuo oix bungx ndortv, oix puotv guangc nor, yie mbuox ninh gorngv, dongh Tin-Hungh haih longc meih zoux nyei gong wuov, meih mv duqv qangx bun Tin-Hungh longc aqv. Dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix, mbenc daaih nyei fuqv, oix njiec taux meih liuz aengx taan taux ganh dauh wuov, meih piatv norm qangx mi'aqv. Haaix zanc mbuo nqemh Tin-Hungh nyei gong hniev, mbuo dingh njiec, Tin-Hungh dorh ganh dauh daaih div meih nor, dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix, ninh dingc daaih nyei fuqv wuov, meih nyei buonc ziangx mi'aqv. Tin-Hungh mv duqv longc meih camv mingh aqv. Ganh dauh duqv zipv norm gong-bou mingh, ganh dauh duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec dauh mienh zoux nyei gong hnangv. Mbuox ninh kouv yaac oix zuqc diev. Mienh ngopv, mienh guaix, mienh hemx yaac maiv haih fungc zoux, weic zuqc Ziouv Yesu yaac daaih zanc-zanc zuqc mienh ngopv, zuqc mienh guaix jienv ninh yiem, aengx orn hnyouv ninh, kuinx ninh. Yie mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc ih ziex hnoi wuov, setv mueiz daaih buatc ninh mbuo i hmuangv hnyouv mun, hnyouv mun nyei. Liuz wuov mingh taux wuov mingh duqv caux ninh mbuo nziaauc ih ziex hnoi, dangh yie oix juix deix fangx, taan deix fangx bun mbuo mangc. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ganh camv mienh lunx mienh. Ninh mbuo mienh lunx mienh jorm hnyouv. Mv deix naaiv, mv deix i dauh naaiv benx wuov daaih hoqc Ging-Sou nyei horqc saeng caux yie mbuo da'faam baan. Ninh mbuo bieqc daaih hoqc Ging-Sou caux yie mbuo benx da'faam baan. Naaiv benx mbuo nyei horqc saeng. Dinh hnoi yie oix zorqv mv deix horqc saeng 42 laanh nyei horqc saeng nyei fangx, ndau wuov fiev jienv fangx an jienv mbuox liuz yie oix naetv jienv wuov maengx mbuo nyei bulletin board wuov, bun mbuo maaih buonc daux gaux, daux gaux weic mv deix horqc saeng, bun ninh mbuo haih doqc duqv ziangx. Ziangx liuz wuov ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor deix yie oix yienx cuotv ninh mbuo nyei mbuox, yienx cuotv ninh mbuo nyei fangx, maaih jienv ninh mbuo nyei mbuox daaih an jienv wuov mbuo nyei bulletin board wuov maengx wuov, mbuo hoqc Ging-Sou nyei qongx wuov, bun mbuo mangc liuz wuov bun jiu-baang mienh maaih buonc daux gaux weic ninh mbuo. Mv deix i muoz, Guei Nernh Youz nyei dorn, ninh mbuo i muoz gengh ndau wuov hnamv doic yaac bieqc hnyouv doic daaih juangc jienv mingh hoqc ndau wuov nyei piano. Hoqc duqv piano daaih i muoz juangc jienv zatv piano. Yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc, yie buatc nzueic gau. Yie mingh mbuox ninh mbuo i hmuangv mbuo gengh ndau wuov dorh duqv mbuo gu'nguaaz longx daaih ndau wuov nyei, ninh mbuo domh nzoih haih daaih liuz wuov tengx jienv ndau wuov zatv piano. Maaih dauh zatv ganh nyungc qiex, maaih dauh zatv ganh nyungc qiex. I muoz ndau wuov nyei, zaaix bung wuov dauh zatv chord, mbiaauc bung wuov dauh zatv ndau wuov nyei puix nzung mingh. Ninh maaih qiex zatv puix nzung mingh, zaaix bung wuov dauh zatv ninh nyei chord. Naaiv i muoz juangc jienv zatv, o, maaih dongh zanc gau, yaac ndau wuov zatv duqv ndau wuov kuv muangx gau. Haiz a'hneiv, duqv Tin-Hungh bun mienh lunx mienh fu'jueiv faix nyei, duqv Tin-Hungh longc ninh mbuo. Gengh haiz korv-fiqv nyei, mbuo ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih ziex dauh maaih zingh nyeic longx gau mv baac mv haih noic mv duqv ninh mbuo fongc horc maengc lengc jeiv nyei yiem buoqc zaangc nyei jauv. Mingh taux wuov, yie gorngv mbuox Yunh Hiaang, i buo hnoi gu'nyuoz, mv dungx ndau wuov nyei mbenc yie mingh zunh doz haaix, weic zuqc mienh yietv haiz fienx gorngv yie taux wuov norm jiu-baang yaac oix yie mingh zunh doz, wuov norm jiu-baang yaac oix mingh zunh doz, mingh zunh gau doz naaic mv maaih ziangh hoc dingh. Yie gorngv mbuox ninh, mv deix i buo hnoi meih mv dungx bun haaix dauh dingc haaix nyungc bun yie mingh haaix. Yie mbuo yiem jienv meih mbuo naaiv hnangv, maiv zoux haaix nyungc. Nziaaux nyanc bueix njormh, nziaaux nyanc bueix njormh hnangv. Ndau wuov nyei hnangv naaic, yie mbuo mbenc jienv goiv fuqv mingh caux ninh mbuo Lai Jiem fin-saeng nyei m'sieqv dorn yiem Taiv deic wuov, Meix Cing, ninh mbuo caux jienv wuov deix beu njuov jieqv. Ninh mbuo nyei za'eix aengx zorpc jienv mbuo nyei za'eix, dongh mbuo hiuv nyei za'eix wuov zorpc jienv, juangc jienv ndau wuov beu njuov jieqv. O, ninh mbuo beu duqv camv, beu duqv henv haic oc. Beu daaih naaiv Yunh Hiaang youz nyei m'sieqv, nyei sieqv, naaiv Yunh Hiaang nyei m'sieqv dorn heuc Naix Linh. Ninh nyei m'sieqv dorn heuc Naix Linh, naaiv Yunh Hiaang fin-saeng. Ninh mbuo zoux njuov jieqv daaih, ninh nyei sieqv dorh mingh bun ninh nyei gux duqv zaang fai duqv wuonh mv bei, tengx bienh mingh. Mv deix i ziex hnoi beu njuov jieqv nyanc liuz aeqv, goiv fuqv aengx njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor mbuoh mbiauz. Ninh mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh mbiauz naaic ninh mbuo nzengc mv mbuoh, ninh mbuo zin caux ninh mbuo zoux ganh nyungc hnangv. Nor mingh caux njaaux ninh mbuo mbuoh mbiauz, yaac mbuoh duqv mbiauz hlo gau, mbuoh duqv i dauh domh mbiauz daaih. Yie mbuo daaih juangc jienv nyanc taux nzengc, nyanc gau ga'sie mbang ngaengc nyei. Nyanc njuov jieqv aengx nyanc mbiauz, mv deix i ziex hnoi gengh hitv kuonx nziaauc. Mingh Janx-Zei Guoqv ndau wuov mv nzunc naaiv duqv qangx hitv kuonx nziaauc i ziex hnoi. Ziangx liuz naaic yie aengx ndau wuov mingh Zanh Uv. Mienh muoz-doic jangx duqv yie mbuox jiex mbuo nyei. Mv norm laangz tengx mbuo jangx gorngv, naaiv mingh Zanh Uv naaiv jauv ba'laqc waaic haic, jauv yaac njuotv, jauv waaic, jauv mbeu haic, goiv fuqv mingh mv duqv. Goiv fuqv mingh taux mv deix dorngx naaic, gengh mbuo maiv lamz zaux cuotv mingh zoux gong nor, mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo lamz zaux cuotv mingh zoux gong, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Goiv fuqv nyei jaang naaic, dongh yie mbuo mingh nyei dorngx naaic, mienh longx mienh zungv mingh kouv gau. Taux dorngx naaic kouv gau gengh. Lai Jiem fin-saeng naaic gauh lunx, ninh nyei jaaiv zungv nqingx nzengc, liemh zungv haih yangh jauv benx, oix zuqc nyanc ndie, oix zuqc nyanc Aleve, cingx daaih haih tengx ninh donv duqv. Yie daaih nzauh gau goiv fuqv nyei jaang haaix zanc mv bei ndau wuov ninh nyei jaang haih dopv fai ninh haih hnangv haaix nor. Mingh taux dorngx naaic ninh gengh mun, ninh gengh kouv, jaang nyuiz kouv. Yie zungv haiz kouv. Aeqv, ninh ganh longc buoz maan jienv ninh nyei jaang, tov Tin-Hungh hnangv. Tov liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc zorc ninh naaic muonz. Zorc ninh naaic muonz, jaang nyuiz, jaang kouv zietc, ndau wuov mba'dauh mbiex, Tin-Hungh zorc ninh naaic muonz. Yie zungv mv hiuv duqv ninh ganh daux gaux liuz Tin-Hungh zorc ninh. Se gorngv mbuo yiem dingc haic maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jauv Tin-Hungh maiv haih zoux bun mbuo buatc. Mbuo gaamv duqv bungx laangc cuotv mingh, Tin-Hungh gengh beu goux mbuo, gauh longx jiex ndie-sai haih beu goux mbuo. Naaiv dorh mbuo mingh taux naaiv ndau wuov Zanh Uv, mbuo haiz yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei, mv norm laangz Zanh Uv fin-saeng ganh gorngv, zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem mv norm laangz, zuangx mbiauh maiv duqv nyanc. Zuangx mbiauh mv duqv nyanc, kungx zuangx duqv maeqc hnangv. Hnyangx-dong naaic kungx zuangx duqv maeqc hnangv. Maeqc hnangv haaix nor zoux nyanc gau yaac nyanc kouv nzengc aqv. Maiv haih noic duqv mbiauh. Njiec mungv yaac go, gengh mingh duqv go gau, cingx daaih taux mungv mv zeiz hungh hec go. Liuz nqa'haav ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh wuov mv gaengh haiz wuov deix wuov bun mbuo haiz daauh nzunc, dongh haiz liuz wuov deix benx da'nyeic nzunc fai da'faam nzunc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo kungx tov hnangv, Ziouv Tin-Hungh aac, Meih benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, yietc zungv gaeng-zuangx meih zeix daaih. Da'faam hnoi Tin-Hungh ndau wuov zeix nzoih nzengc gaeng-zuangx bun lungh ndiev mienh duqv nyanc. Liuz wuov da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih zuangx duqv deix mbiauh daaih nyanc. Yie mbuo nyanc gau maeqc gengh kouv haic aqv. Liuz wuov sienx Tin-Hungh daaih maaih i ziex buonc juangc jienv daux gaux. Daux gaux liuz m'hnyangx ninh mbuo seix zuangx mangc gaax. Seix zuangx mbiauh mangc gaax duqv nyei fai mv duqv. Seix zuangx maeqc mv bung laangc zuangx camv, weic zuqc nza'heix dangh zuangx mv duqv. Zuangx njiec nyei mbiauh mbu'ziex zungh cuotv nzengc daaih. Liuz aqv, naaic hnyangx jiez gorn buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem deix dorngx. Buatc Tin-Hungh ceix fuqv yiem tin-dorngh njiec bun naaic laangz mienh. Da'nyeic hnyangx ninh mbuo daaih bungx laangc nyei zuangx camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux. Liuz wuov mienh yaac sienx camv jienv faaux. Ih zanc naaic norm laangz nyei mienh sienx Tin-Hungh nzengc aqv. Buatc Tin-Hungh tiuv naaic deix ndau, ndongc naaic nyei aqc bun ninh mbuo hnyangx-dong kungx nyanc maeqc hnangv. Mv nzunc aeqv, zuangx maeqc yaac duqv, zuangx mbiauh yaac duqv. Ninh mbuo gengh buatc naaiv benx Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh, haih zorc ndau-touv, haih tiuv mienh nyei maengc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz wuov mienh sienx jienv camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux. Naaiv saeng-uv fin-saeng, ninh sienx Tin-Hungh daaih, zuqc hungh jaa zorqv ninh wuonx loh ziex nzunc, mborqv ninh ziex nzunc. Ninh mingh nyiex jienv Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou yiem Hà Nội, ndau wuov nyei nzuonx taux ndau wuov cie maiv haih mingh nyei dorngx aeqv, oix zuqc zorqv Ging-Sou daaih paanx nyiex jienv, hniev gau mv baac daaih nyiex jienv Ging-Sou gan zorng gan mbaengx gan ndoqv mingh, zuqc janx-baeng zorqv zuqc nyei ziangh hoc, janx-baeng mborqv duqv ninh kouv gau. Ninh daaih hnangv nor nyiex jienv mingh. Ih zanc ninh nyei sienx fim wuonv gau, maiv haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei sienx fim. Naaiv saeng-uv, zanc uv fin-saeng hnamv gau, haaix zanc buatc yie haiz yie taux nor, ndongc haaix yaac oix yie mingh ninh nyei biauv, mingh ninh nyei laangz. Mingh yietc nzunc naaic gengh haiz kouv gau, haiz dorngc ninh lorqc, yaac dorngc ninh yaac dorngc Tin-Hungh nyei. Maaih ziex nzunc haiz oix lorz jauv pienx, haiz oix gorngv taux hnangv nor haih gorngv duqv ndutv mv bei. Gengh haiz dorngc Tin-Hungh nyei, hnangv nor haih gorngv duqv ndutv mv bei, gengh zien-zien nyei ndau wuov gorngv cuotv yiem hnyouv cuotv daaih. Lai Jiem fin-saeng caux yie, yie mbuo i dauh m'sieqv dorn mbuo mingh mv duqv aqv. Ninh aeqv, maaih norm jiu-baang heuc ninh mingh mi'aqv, ninh ndutv mi'aqv loh. Ninh mv zuqc mingh aqv. Nzunc naaiv setv mueiz daaih ninh gorngv mbuox zanc uv, yie mv haih mingh mv baac yie mbuo fungx ndau wuov nyei, yie mbuo bun ndau wuov, bun yie mingh. Liuz nor zanc uv setv mueiz daaih gorngv mv duqv i dauh duqv dauh yaac daaih longx aqv. Hnangv naaic yie ndongc haaix daaih oix zuqc mingh. Mv baac a'hneiv nyei lorqc, hnangv nor gorngv daaih haiz nyaiv nyei, haiz nyaiv nyei mv baac wuov norm ziangh hoc zien-zien yiem hnyouv nor haiz bun nyei sin ba'laqc kouv cuotv mingh, haiz gengh haiz mingh mv duqv nyungc aqv. Daaih yiem hnyouv daaih pienx aqv, za'gengh pienx ninh lorqc. Mv baac ninh ba'laqc heuc duqv nyouh cuotv mingh liuz, daaih mv haih fungc zoux, maiv haih fungc zoux mingh. Mingh taux mingh buangh ninh mbuo, naaiv se ninh mbuo yiem nqa'haav nqaang nyei mienh muoz, ninh mbuo yiem nyei dorngx dauh daaih hnangv nor. Caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, ndau wuov nyei zunh doz bun ninh mbuo muangx liuz aeqv, ninh mbuo mbenc hnaangx daaih, caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yie ziux mv kuaaiv fangx se bun mbuo mangc. Ih zanc naaiv, ih zanc mv deix zeiv naaiv mbuo zieqv duqv nyei orqc. Mv deix zeiv naaiv mbuo longc yiem horngc namh nyei dorngx. Ninh mbuo nyei sortv nzuih sortv buoz nyei zeiv longx jiex daaih dongh naaic aqv. Liuz dinh hnoi zorqv zuqc mbuo buangh zuqc nor mbuo mv dungx nqemh wuov nyungc. Mbuo buangh zuqc nor mbuo gorngv, O yuv, naaic zorqv horngc namh nyei zeiv daaih bun yie mbuo longc sortv buoz laeh. Mbuo nyei hmien mv zuqc hinc naaic bun ninh mbuo mangc. Mbuo nyei qiex eix leiz mbuo yaac mv zuqc gorngv cuotv. Ninh mbuo mbenc haaix nyungc mbuo zipv wuov nyungc. Mingh mbuo zungv zuqc ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo zorqv wuov หนังสือพิมพ์, zorqv norm หนังสือพิมพ์ bitv daaih liuz aeqv, bun yie mbuo nyanc liuz hnaangx longc sortv buoz caux sortv nzuih. Weic zuqc mbuo maaih mbuo nyanc hmei nyanc orv, maaih wuov hmei yiem naaiv nzuih. Mbuo zorqv หนังสือพิมพ์ naaic ninh maaih wuov, ninh nyei jieqv wuov deix ga'naaiv naaic ninh yietv zuqc wuom nor ninh yuqc. Mbuo dorh daaih yietv sortv liuz nzuih nor, ink naaic guoqv jienv mbuo nyei nzuih meix weic zuqc ninh maaih hmei. Hnangv nor zoux, Mbuo haih zoux daaih zoux aqv. Gorngv mv haih zoux se daaih mv dungx zoux. Haih zoux daaih zoux aqv. Liuz mv dungx gorngv nqemh, o, yie dorh norm cing-pimv daaih bun yie sortv buoz sortv nzuih. Ninh mbuo daaih maaih mbuoqc naaic hnangv. Yie mbuox mbuo gorngv ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo maaih longx jiex wuov, ninh mbuo maaih hnangv. Ninh mbuo buangh zuqc mbuo, ninh mbuo daaih mbenc bun mbuo mi'aqv. Ninh mbuo mbenc bun mbuo nyei naaic, ninh mbuo daaih maaih mbuoqc naaic hnangv. Mbuo aengx oix duqv gauh longx naaic, mv maaih aqv. Ninh mbuo mv maaih bun. Hnangv nor, mbuo mingh mv lauh naaiv, mbuo mingh Laauh Guoqv, mbuo mingh Taiv Guoqv, yie hnamv daaih mbuo mv buangh zuqc hnangv nor lorqc. Mingh Janx-Zei Guoqv nor haih buangh zuqc. Mv gunv buangh zuqc hnangv haaix, gunv zipv aqv. Mbuo yaac mv zuqc hinc haaix nyungc hmien mueic bun ninh mbuo mangc. Yiem naaic zueiz jienv naaic yie daaih maiv, meih oix zuqc hoqc kauv zaux. Liuz aeqv, aengx hnangv nor, mbuo ngorngh mingh, taanx mingh taanx daaih zorqv lai naaic daaih mv duqv aqv, mv haih mingh aqv, kuotv mbie gau. Liuz aeqv, ninh mbuo yiem wuov buatc yie dauh fin-saeng naaic gengh ndongc naaic nyei piex hnangv. Ninh mbuo njapv orv bun yie. Mbuo daaih mv zuqc njapv lorqc, mbuo nanv jienv meix hnaangx wuov duqv. Wuov dauh njapv, wuov dauh njapv, wuov dauh njapv, njapv daaih nyanc gau, nyanc maiv taux ga'ndiev hnaangx. Daaih kungx gu'nguaaic nyanc orv, aengx nyanc da'bouc nyanc orv, nyanc da'bouc nyanc gau, daaih nyanc mv taux ga'ndiev hnaangx. M'donx hnaangx naaic ninh mbuo hiux daaih bun yie nqa'haav setv mueiz daaih, wuov yienv hnaangx naaic yie gengh nyanc mv taux yietc aax. Nyanc mv taux yietc aax, yietc beuv gau zungx gau liuz aeqv, yie mbuox ninh mbuo gorngv, tov mbuo guangc zuiz bun, mbuo hnamv yie nyei, mv baac mbuo njapv orv bun yie nyanc ba'laqc camv cun-mingh. Liuz yie nyanc gau orv daaih mv duqv hnaangx nyanc aqv, yie yaac beuv mi'aqv. Yie nyanc hnaangx mv taux aqv oc, mv dungx ndo wuov nyei ndortv hnyouv bun yie oc. Yienv hnaangx za'gengh don njiec wuov, mv nyanc aqv, weic zuqc nyanc mv taux, nyanc mv duqv aqv nyungc. Mv baac mbuo hnangv nor gorngv nor ninh mbuo bieqc hnyouv nyei lorqc. Ndo wuov mv dungx zaangv hmien daaih koux nyanc njang nzengc nor, o, nzunc nor mbuo bueix njormh loh. Meih gorngv mbuo haiz zaangv hmien daaih haiz ninh mbuo bun mbu'ziex nyanc mbu'ziex aengx liemh deix hnaangx nyanc nzengc nor bueix njormh aqv, zungx gau bueix njormh aqv. Ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, bieqc hnyouv nyei. Mbuo gunv gorngv ndo wuov taaih ginx nyei waac, ninh mbuo zouv nyei naaiv da'bouc mingh haaix nor daaih duqv jai nyanc lorqc. Mingh taux norm dorngx daaih duqv mbuo mienh nyei jai nyanc, jai, mbuo mienh nyei jai gaam kuv gau. Ninh mbuo nyei nyanc hopv daaih hnangv nor. Mbuo mangc ninh mbuo nyei hnaangx naaic gengh hlo haic aqv. Ninh mbuo yienv naaic hlo haic aqv. Gengh hlo gau, ninh mbuo yaac nyanc camv. Yie naaiv nyanc ndaamv, ndaamv yienv zungv nyanc mv nzengc. Ninh mbuo zoux gong mienh naaic ndongc haaix yietc dauh yaac maaih buo yienv faaux maengx. O, yie daaih mangc mangc naaic mbuo naaic, mbuo mingh, ndo wuov mbuo gengh qiemx qaqv haic. O, yietc dauh naaic buo yienv gu'nguaaic maengx naaic, yie zungv nyanc yietc yienv mv nzengc. Ninh mbuo zoux gong henv, ninh mbuo daaih qiemx zuqc deix qaqv nyei. Ih hnoi haaix dauh nyanc henv wuov deix oix zuqc gan yie mingh tengx deix yie. Ok, ziangh naaic liuz nzengc, ih dauh mbuo mingh mangc Naagaa jiu-baang. Naagaa jiu-baang, Naagaa jiu-baang se yiem Gau Mbaang Saengv. Meih mbuo tengx zinh nyaanh, meih mbuo mv haih mingh, mv baac mbuo tengx zinh nyaanh nzunc nzunc yie mbuo cuotv jauv wuov, mbuo jiu-baang fongc horc wuov, yie mbuox mbuo, mbuo jiu-baang fongc horc nyei nyaanh wuov, mv deix naaic mingh tengx duqv yie mbuo camv gau, tengx yie mbuo, yie mbuo mingh naaic, cuotv liuz yie mbuo ganh, yie mbuo nyei cie ndaix zinh, kaeqv biauv la'haaix mingh oix zuqc sauh cie, oix zuqc nzou janx nyei cie mingh jiex norm dorngx wuov, dongh mienh muoz doic nzunc nzunc yie mbuo mingh, mbuo tengx nyei zinh nyaanh yie mbuo dorh mingh nzou zinh liuz mingh taux mienh jomc kouv nyei dorngx wuov, yie mbuo aengx nziex ninh mbuo, buatc haaix dauh jomc haaix dauh kouv wuov, dongh mienh muoz doic fongc horc nyei nyaanh wuov, mbuo nyei nyaanh aengx duqv maaih buonc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong yiem wuov Janx-Zei Guoqv camv nyei. Hnangv naaic yie cingx taan mv deix fangx bun mbuo mangc gorngv naaiv maaih buonc mbuo juangc jienv zoux nyei gong wuov nyungc. Mv norm jiu-baang longx nyei, ninh mbuo kouv hoqc gomv siang daaih, liuz hungh jaa mv bun, hungh jaa ndo wuov nyauv gau mv bun leiz ninh mbuo longc. Mv baac ninh mbuo daaih mv haih fungc zoux, daaih maiv dorngx buoqc zaangc daaih oix zuqc mingh longc, daaih oix zuqc longc naaic aqv. Nzueic nyei gu'nyuoz naaiv ndo wuov wuonh fin fin-saeng, ninh ndo wuov mv gaengh duqv benx fin-saeng, mv baac ninh ndo wuov nyei maaih buonc daaih caux jienv hoqc Ging-Sou caux yie mbuo daaih dongh zanc mv baan ndo wuov mienh dorh jiu-baang. Ninh mbuo leiz-baaix dorngh nzueic nyei, ga'ndiev ndau ninh mbuo an jienv taaih oc. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaiv, zien-zien leiz-baaix hnoi jiex liuz aqv. Ninh mbuo hitv haiz yie jiex jauv, ndongc haaix yaac oix yie mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix zunh doz bun jiu-baang mienh. Liuz nor naaiv benx leiz-baaix yietv, ninh mbuo heuc jiu-baang mienh daaih, daaih mv nzoih. Se gorngv leiz-baaix hnoi nor, mv deix dorngx naaiv buangv nzengc, ninh mbuo nyei jiu-baang mienh camv gau. Naaiv se mv zeiz leiz-baaix hnoi daaih duqv mbuoqc naaiv, naaiv za'gengh weih camv haic aqv. Naaiv caux ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, m'sieqv dorn gapv yiem bung, m'jangc dorn gapv yiem bung. Naaiv ninh mbuo fin-saeng, ninh mbuo nyei fin-saeng dongh zanc dauh Guei Ziou, Guei Ziou fin-saeng. Ziangh naaic liuz aeqv, nqa'haav laai, mv zeiz nqa'haav laai, yie mbuo aengx mingh, yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo nzuonx aqv nor, Tongh Kuon fin-saeng ndongc haaix yaac oix yie taux dangh ninh mbuo wuov. Tongh Kuon fin-saeng gorngv mbuo haiz norm mbuox diex hnoi mbuo haih buangh ninh nor, ninh benx yietc dauh zipv mienv ong, benx yietc dauh zoux sai ong. O, zoux sai henv, zipv mienv henv. Nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih. Nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc ndau wuov nyei ninh mbuo mingh dorh zipv mienv mienh sienx camv. Ninh bungx laangc nyei mingh caux zipv mienv mienh gorngv waac. Hnangv naaic, Tongh Kuon fin-saeng, zipv mienv ong, zoux sai ong, sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc ninh nyei jiu-baang hiaangx gau, jiu-baang hlo gau. Ninh nyei leiz-baaix dorngh se yiem ninh nyei biauv gu'nguaaic. Ninh mbuo yiem ga'ndiev wuov nzangh, ninh mbuo bueix yiem ga'ndiev, leiz-baaix dorngh yiem gu'nguaaic. Naaiv Tongh Kuon fin-saeng. Ndau wuov nyei, ninh ndongc haaix, yaac, yaac, kungx mingh ndongc naaic siepv laeh. Ninh mbuo mbenc donx hnaangx daaih bun yie mbuo nyanc, ndau wuov nyei. Mingh taux wuov naaic mv sie yaac daaih ndau wuov nyei zuqc nyanc aqv, weic zuqc ninh mbuo taaih mbuo, mbuo jiex jauv daaih mv gunv mv doix zuqc mbuo nyanc nyei ziangh hoc ninh mbuo mbenc bun mbuo, mbuo daaih a'hneiv zipv nyanc aqv. Caux jienv ninh mbuo nyanc. Jangx kouv nyanc baac mv gaengh lauh, aengx nyanc mv donx aqv. Nyanc liuz mv donx mv gaengh lauh, aav dangh aengx nyanc dingh donx aqv. Daaih ndau wuov nyei duqv zipv fuqv camv nyei, mbuo mv horpc zuqc guaix lorqc. Mv baac ndau wuov se, naaiv se ninh jiu-baang mienh yiem gu'nguaaic wuov nzangh ninh mbuo zoux leiz-baaix. Naaiv Tongh Kuon fin-saeng nyei ndau wuov jiu-baang ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv gu'nguaaic nzangh. Ziangh liuz naaic nqa'haav laai wuov norm, nqa'haav laai wuov norm ndau wuov jiu-baang se ndau wuov Lorh Jaang Longx. Lorh Jaang Longx naaiv nitv Janx-Kaeqv deic-bung. Se gorngv mbuo yiem naaic ndau wuov nyei Lorh Jaang Longx mangc mingh wuov haav bung nor, zungv buatc jienv ndau wuov Janx-Kaeqv nyei deic-bung nyei. Hnangv naaic, Lorh Jaang Longx jiu-baang zaaix bung dauh se ninh nyei mbuox heuc Ziex Jiem, mbiaauc bung dauh heuc Muic. Ninh nyei m'sieqv dorn, ninh daaih hoqc Ging-Sou caux yie mbuo. Ninh nyei buoz, maaiz jieqv buoz juotc mi'aqv, zaaix jieqv buoz juotc mi'aqv. Mingh zoux gong ndau wuov, zoux gong bun Janx-Kaeqv la'benv, zuqc ndau wuov nyei jangv gapc, zuqc daaih zorqv ninh nyei buoz nzenc, zorqv ninh nyei buoz ndau wuov nyei gapc lopc nzengc, zorqv ninh nyei buoz gapc nauv gapc ndutv mi'aqv. Ninh maaih nduqc jieqv buoz, mbiaauc jieqv buoz. Mv baac geh ziex ndortc henv gau mangc gaax. Ninh dorh jienv ninh nyei auv, ninh nyei dorn maaih nduqc jieqv buoz, geh ziex ndortc hnangv. Faaux mbong njiec mbaiv, mingh jauv ndongc haaix, juix jauv ndongc haaix aqc, ninh geh ziex ndortc dorh jienv ninh nyei hmuangv doic. Mbuo haaix dauh bungx laangc caux ninh zueiz? Haaix dauh bungx laangc caux maaih nduqc jieqv buoz zaangv ziex ndortc nyei mienh zueiz? O, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh ndau wuov maaih zingh nyeic. Diex hnoi yie daaih aengx gorngv muonc deix taux ninh mbuo nyei jauv. Ih zanc mbuo nyei jiu-baang maaih gong-bou camv daaih naaic, yie mv gorngv muonc taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo yiem zuqc yietc norm dorngx aqc kouv. Ndau wuov nyei, dongh wuov mv maaih mbiungc, tov zuiz, mv maaih wuov wuom longc. Ninh mbuo zaangh duqv hnyangx-dong, zaangh duqv mbiungc wuom mbu'ziex duqv mbu'ziex hnangv. Nyanc yaac dongh naaic, hopv yaac dongh naaic, nzaaux sin yaac dongh naaic. Ninh mbuo zaangh duqv mbiungc nyei wuom mbu'ziex mbu'ziex hnangv. Za'gengh yiem la'bieiv-lorqv, yiem la'bieiv-lorqv, la'bieiv-mbaengx. Naaiv ninh mbuo ndau wuov zoux duqv, gorqv duqv norm ndau wuov zoh daaih zaangh mbiungc wuom yiem naaiv. Mbuo hiuv duqv mbiungc wuom naaic ndau wuov siou mv duqv lauh, ih ziex hnoi hnangv ninh butv daaih dingx dongh mi'aqv. Wuom nziouv maeng nyei butv daaih dingx dongh mi'aqv. Mv baac butv daaih dingx dongh nyei wuom corc gauh longx jiex mv maaih wuom. Gengh korv-lienh gau ninh mbuo yiem nyei dorngx yiem duqv kouv haic. Naaiv ninh mbuo nyei Yie mingh taux haaix naaic buatc mv deix ndau wuov mbiauz-nqaauv ndui buangv nzengc. Deix mbiauz-nqaauv ndui buangv nzengc, yie naaic gaax ninh mbuo, mv deix mbiauz-nqaauv ndui naaic zoux haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv, O, naaiv yie mbuo longc zoux zaangh, maiv dorngx mingh lorz zaangh. Mbuo buatc la'bieiv-lorngv la'bieiv-qoix hnangv, maiv haih zuangx haaix nyungc njiec mv duqv. Meih dorh ciu mingh nzopv, dorh nyiu mingh wetv, maiv dorngx bun wetv. Haaix ndau la'bieiv-nyorqv, la'bieiv-lorngv, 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 cuotv miev daaih buangv nzengc. Hnangv naaic nor, oix zuqc zuangx maeqc hnangv, dorh maeqc mingh zuangx bieqc wuov la'bieiv-qangx, dorh maeqc nyim mingh zuangx bieqc la'bieiv-qangx. Haaix norm dorngx wuov mv maaih nie gaux nor, oix zuqc mingh nyiex nie, mingh dorh nie daaih an jienv la'bieiv-qangx liuz, zorqv ndau wuov nyei ga'maeqc nyim zuangx jienv naaic la'bieiv-qangx aeqv, cuotv ndau wuov ga'maeqc daaih. Hnyangx-dong ninh mbuo auv liuz ga'maeqc, ninh mbuo liouh jienv maeqc nqaauv longc zoux zaangh buov. Ho, gengh aqc gau, korv-lienh gau. Ndau wuov setv mueiz nyei ziangh hoc yie, setv aqv, yie dorh mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx haengh douh nyei mienh. Mbuo haih benx haengh douh bun mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haih benx haengh douh bun mbuo juangc laangz mienh, haih benx haengh douh yiem naaiv buonv mungv. Mbuo yaac haih benx haengh douh cuotv guoqv mingh zoux nyei gong. Mbuo yietc dauh mienh hnangv maiv haih zoux mv duqv gong camv. Mv baac mbuo yietc norm jiu-baang juangc jienv zoux, mbuo zoux cuotv ziex nyungc hlo haic nyei gong, dongh wuov Tin-Hungh haih zoux wuov. Hnangv naaic oix laengz zingh mbuo yietc zungv, dongh maaih buonc dengv jienv Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix dengv Tin-Hungh nyei gong yiem daux gaux. Yie mbuo mingh mv nzunc mingh koi horqc, mingh koi horqc dorngh. Mv baan benx daauh nzunc dongh wuov horqc saeng nyanc ga'naaiv ziangh norm wuic dorngh, mv maaih haaix dauh butv baengc, mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic. Aav lamh deix nzunc nzunc maaih aqc haic nyei jauv bun horqc saeng, ga'naaiv laengc fai buangh zuqc sic fai, mv nzunc mienh muoz-doic nyei daux gaux za'gengh tengx duqv yie mbuo. Dongh yie mbuo mingh nyei dorngx wuov maaih ziex dauh mbuox yie mbuo gorngv, se gorngv yie mbuo aengx yiem lauh deix i ziex hnoi nor, jauv waaic nzengc, jauv dangx nzengc, yie mbuo liemh mv haih duqv cuotv aqv. Fai yie mbuo haih buangh zuqc dongh wuov ndau-mbaang daaih opv daic nyei wuov deix janx, maaih deix Meiv Guoqv nyei janx mingh nziaauc, ndau-mbaang jiez daaih zorqv ninh mbuo yiem buonv-deic nyei mienh opv daic, aengx liemh Meiv Guoqv nyei janx opv daic caux jienv. Yie mbuo haih benx zuqc naaic deix, haih yiem zuqc norm qangx, haih zuqc ndau opv daic. Mv baac Tin-Hungh njoux yie mbuo cuotv yiem mienh muoz nyei daux gaux waac. Nqa'haav mienh muoz gorngv, O, gengh haiz mv bieqc hnyouv, mv baac ih zanc daaih bieqc hnyouv. Maaih deix mbuo dengv Tin-Hungh nyei gong yiem fongc horc. Laengz zingh meih mbuo maaih buonc fongc horc, ziepc zuoqv nyei fongc horc bieqc daaih. Yaac haaix zanc yie mbuo cuotv guoqv nyei ziangh hoc mienh muoz yaac tengx zinh nyaanh, gengh laengz zingh camv. Maaih deix mbuo haih dengv haengh douh nyei gong yiem ganh juangc jienv zoux. Maaih deix mbuo haih duqv cuotv mingh. Mv lauh naaiv mbuo ganh nyei jiu-baang yaac maaih i ziex guanh haih duqv cuotv mingh. Naaiv se benx yietc zungv mbuo juangc jienv nyei gong zoux. Laengz zingh mienh muoz nyei daux gaux waac, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo jiez gorn maaih gong zoux. Mv zeiz jiu-baang sekv-sekv nyei jiu-baang, za'naaic mv maaih haaix nyungc, ndau wuov, mv maaih gong-bou nyei sekv-sekv nyei jiu-baang naaic mv longx. Jiu-baang oix zuqc nangh nyei, jiu-baang oix zuqc zanc-zanc maaih gong-bou liuc leiz jienv yiem, cingx daaih haih benx nernh nyei jiu-baang. Naaiv se benx mbuo yietc zungv juangc jienv gong zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic.